Direct motheletši wa Mutse Community a radio gona fa le gona 96.3 a ye fema re a leboga ka go rialo moroka jwale re a namela ngwaneshu a ke tšhe sebaka se ke go dumediše semmušo ebile ke go amogele ebile ke tshepe gore o bile letšatši le botse a letšatši la labone lokiša makopelwana a ga ntulela gabotse makopelwana a ga ntulela gabotse ga a dule gabotse nke re tle re kweng gore na gabotse batho ba babelwa kae moroka a ke tšhe sebaka se mmaswi ke tšhe sebaka se ke go tamiše monna gešo ebile ko go amogelenane go lapitšentše kgolo leo le beputšego tharolo ya mathata moroka a ke go leboge malome ka kapa ke go tamiše a mašweu madume re a amogela a ke go leboge kudu ke dumediša magoši a gaborena ke ya le dumediša baruti ba porofeta mangaka a setšo ke ya le dumediša balatedi ba bagolo le batheeletši le bathekgi ba radio kgolo ya Mutse Community Radio Station re a letamiša ka dikgokaganyong tša leago balli ba gaborena re a letama mangaka a gaborena a setšo ba porofeta baruti re a letamiša magagešo a re swarišaneng re berekišaneng re thušaneng ka mokgwa re ka kgonang ka gona magagešo kgweding ye botse ya batho ba bomme le bona re a batama re tšweleng pele re ba hlompheng ska ke re ya bomme ba tlaišwa ke rena baetapele ba tlaiša ke batho ba ba swanetšeng go llela go bona bomme kgweding ya lena e botse banna re le teketleng ka yona le seke la tlaišiwa le beng le bophelo bo bokaone batswadi baka le kae aowa nna re gona ke ba gamang alright le tšwa ka nokaneng alright ba gama baso ke malome ka kapa ka mo o tla lefa melao ya kgašo ya a ke go leboge moroka ebile ke dumediše le bagama baso tšwa lefase la nokaneng ke leetonyana moroka ke leetonyana ke kua thoko tšela tša bomma metlha ke boraputukwane bo ka tšibane gona kua ba gešo bagama baso ke ka pitšentše kgolo ka mo ke gona go Mutse Community Radio re a le dumediša ebile re a le amogela ebile re lebogege le kgonne go fihla le kgonne go tseba gore motho gore a hwetše thušo ke gore o swanetše a goelele ke moka ga a goelela go be le ba batla mo kwang ka mo pitšentše kgolo magagešo e le ngaka moremi ngaka ya setšo o mo go tla go kwa mathata a lena a nnete ao e lego gore le tlaišega godimo ga ona ebile le tloga le nyaka thušo godimo ga ona se re se kgopelago mo ke hlomphano ka fa re apeše mpolelo ge re bolela re se ke ra bitša dingaka ka maina ra bitša baporofeta ka maina ra bitša dikereke ka maina re se ke ra tsenana ka ganong ge e ka ba go tla fihla nako ya gore go huthumale wa nyakang go bolela o no emiša letsogo ke moka re tlabe re mo lebeletše ra mo šupa gore a kgone go bolela ke moka gore re tle re kgone go fana sebaka gabotse polelo re a iapeša bagešo re se ke ra ntšha mantšo ao a lomelago ko tsebeng ya motheeletše gae polelo re no e bea gabotse e hlape ka baka la re seyalemoya se ke seyalemoya se e leng gore se theeletša ke batho ba bagolo le ba bannyane gomme dilo ka moka ga tšona tše di bolelwang ka mo e swanetše e be tše e leng gore di tla re ge di fihla tsebeng ya oe o mogolo tša fihla gabotse tsebeng ya o monnyane tša fihla gabotse re a leboga ka gore rialo se sengwe gape ge re botšišwa dipotšišo ba gešo re arabe ke ntho re e botšišwang re se ke ra botša potšišo o mongwe a arabela go ya kua wa kry-a sa arabe ntho re e nyakang se segologologologolo se re se kgopelang go balli ka moka ba batlang mo pitšeng tše kgolo magagešo ke nnete fela tafoleng e ka ba bohloko ga kakang e ka ješa dihlong ga kakang e fela ke yona e re inyakang ka baka la gore ke yona ye e tlang go dia gore mogala bo ke a tla tsebe gore ga ya go le thuša o le thuša godimo ga eng a ke re wa tseba re ge o ka re o ya ngakeng ya sekgowa wa fihla kua wa re kopa ke tlhogo mara wena o tseba gore o bolaya ke maoto ngaka e tlo go alafa maoto tlhogo ya tšwela pele ya opa
mara ge o fitla ngakeng o re kopa ke tlhogo o bolela nnete ba lafa tlhogo ke moka wa khutša jwale re tlo tsena go titsebišeng ga lena ke tlo thoma ka kgaetšedi ya ka mola a no titsebiša re ke ena mang o tswa kae ke moka kgaetšedi ya ka latele ka fa pele re ka tle ra tsena ditabeng Thobela le kae a re re gona le kae bona wa bolela mo ke Martha Mabaso tswa lefatshe la Nokaneng o ya kgaetšedi a nna ke ba hape ke dumedisa nna ke Thato Mabaso o tswang Nokaneng eo a re a leboga ke moka morokankeke ba bapalle Ntwane pele re tsena ditabeng maikutlo le mebono tše di latelang ke tša motšhiyeletši ga a mantšhwe felo le sealemoya se motse community radio station e ka se rwešwe go iphetolela ka maikutlo a batšhiyeletši re a leboga kgaetšedi tšaka le ka napela a tsena ditabeng nna ke tlile ka mabapi a ko hae like o na le dilo ko jarateng ene o na le dilo ko jarateng ga robale ko like ene o na le diphoofolo dikatse di wetlhalogana dilo tse kore like a re tso ke tsa ko kae bjang ka re di se re biditse motho or a tlo bereka okay sharp after bereka still lo tse di sensa le teng ene ka montlong e kholo ke fela ke bona moritsi wa selo se sentse se phafo ka re sa tshaba e se le ke ngwalla mo ka rawo mo se re biditse motho re go tla ba kaone selo se sona ntho le bonang le bona selo sa mohuta mamama na last la bofelo ke bona tlile ka re ke phofolong ya o tshosa mo ene se mo e lebella ke motho wa monna ke mmele kwa monna mara mo ke ntong wa o tshosa o ka re tshweni o ka re katse o ka re noga o ka re e nyakile go swana le eng ntho ko like ya tshosa se se o ka re ka e hlalosa ka mo nna ke rata go bolela nna ntho sentse ko hae ba e bolela so ke motho o bontšhiwa ne nna ntho nkile ka e bona nthoela e kgone go fetoga moshimane e kgone go fetoga ntato mogolo batswadi ke tlo gopela gore ka kua ke tsore ba tshogile goba mathata a bona ke eng kgaetšedi yaka thomang ditaba ga botse mo le thomileng go tlabega gona le tsona le se ke la topa mo la topa mo go tloga mo mathata a ga Mabaso a thomileng gona a tšeeng gona mo letleng le ona ga botse nna selo se he ke se bona selo se sa maratime se tla o ka re ke moriti wa teng ko montsho gore wa e lebella ka tlhoafalo ya nyamela e le dirang ntwe sese nna ntshwarisa sa ateletše like ke robetse kgone utlwa like o ka re ya gore ke utlwa footstepenyana se kganyana mo utlwa ka re like selo sa o hatelela e le dirang nna le nna intira se hateledi heita fela a ite phepe ka mebele ya lena a e fetoge molekani mo go lena e tlo e fetoga re kgopela ditaba re di go go lena le se ke la tšhaba go bolela yena ya ira yona batho ba ga Mabaso maybe ba tshogile a ra tshoga nna ke rata go bolela wena o nyoko bolela nna ke na le tshogo problem nna ke kgopela go bolela nna ntwe e thomile ntwe e le molekane ne since ke tsena kereke ya apostolo ke apara motlamo ke robala ka tuku e tshweu gone beno he hitla ira sa hateledi ebe ne ke rapele e tšhabe mara ye le tshwenyang kudu ntle le nto ke eng gape ye nngwe ba ga Mabaso re fe ke yona o na le tshwenyo ke yona o na le tshwenyo o ka re papadimo batswadi o na le tshwenyo nke re le thušeng o na le a re le thušeng
re mmerekong a ke re motho and re leng mmerekong a ra dumella lena gore le tle mo because go sene batho ba e leng gore ga ba gona gore ba katla re gopela le re jeng serious and re gopela re le jeng le motheletši kua ga e serious ge ke le wa ga maubane ka kua ga maubane ke go ne le mathata a ga maubane ke a tseba gore a thomile kae e le ge go diragala eng mohlomongwe a ka be a hlotše ke eng re gopela gore go tloga mo le thomileng go bona gore ka mo gae mathata a gona a thomile kae go diragalang eng ene a thoma jwang a tla jwang go fitla le gono. Okay, tshwarelo na mamaka o re ka nako le na thomo ba makoti ha mabaso ntwe ne iragala ona ka mkho ke ntwa gale e mamaka e tlhalosa a re ngwana ka motšing ke sa nyala ka mona ntse go le re go bjao le tlo shala nna morago ne lena le shale nna morago ya le bushisha gore le tlo nkore ke a kae mama re a thoma bwalo kua ga mabaso ka lapeng le la ga o dula ga geno ga ga bo mmago go ba ka la alright lapa le le neng le bothata kudu ke le lefe ke la geno go ba ke la ga bo mmago go hae ke la geno o keng le wena ke la se bona go hae alright ka malapeng la geno le bulukile batho ba ba kae ne ke hola ra molwaka alright ene se bona ba bulukile like nako ba setse ba sa nna bora gadi ya ka se ba sa nna alright a re dire so le bulukile batho ba bantšha kere mo gare ga batho ba mahua le hulele le tlabileng ke le lefe ke la butaka go diragetseng ka le hula bute a butaka ba motheletse poison sebakwa no le tsa poison mo bjale ba le go jwale alright ka morago ga le hula bute ke eng se se tlileng ka gare ga lapa sa go le makatša le a molora buti le bonang la re molora re bona diteo le lora a dirang like a tla mo rena wa tla mo le motho tsuko na re mo kreile ka January a tlo bereka a mo robatsa ra tlhola o igala re molora alright ge le shala le roba tša buti o be a le tshwenya o be a le tshwenya jwang ko like dilo di sa last tongolongolongo e ke eng e be sa last dijo le bupi alright okay after mo robatsa re sa mmona ka mkhola and then lapa le šetše le wena se se ko wena o mogolo go bana mama ka ke mzalwane o le ke ela rometseng a re bana ba ka khopelo tsa mae mama o tsena kereke ya bazalwane ye itseng yena ka se khone go tla tumelwa ya modumele mara gore motho a tla tlo bereka hana bothata papa ka ke ara wa bana ba ka tsamayang ka khutso yena ka se khone go tla bothata bo le leng ka gare ga bona ne mama o ka gare ga tumelo itseng swanetse re tlhomphe tumelo ya mama ntho nna ke nyakang go ikwishisha lena le bana ka gare ga lapa go swanetse go be di-party go be manyalo go be bose go bontšhe gore go na le bophelo ana lena le tsefela ke eng jwa le ka ge le bana ba ka kua ga mabaso a re tsefele ke selo because of a re lokele ke selo a re kry mebereko alright ke kule wena o tsena kereke tsuku le wena wena se se lokela keng o sa le moswa kudu mo ileng gore o ka napa wa nore jwa le gona tša bophelo di mpaletse nna no ke dithekisetsa ke rekisa ntho butle ke a rekisa for customer alright gore ke itirele dilo because of ke na le bana ba bedi le rumile ke batswadi a kere batswadi ba re moremi a le thushe kang a thusa ka go hae situation e leng kwa ka botse le nyaka moremi a tla le thushe ka go tlosha thokolosi e leng ka gae ntongolongwe boele o tsiki e be normal go phela sona le batho ba bang alright le nyaka re no tlosha thokolosi e fela and then le kgone go loka alright go lebeletse lapa le la geno le thomile go senyeganeng sese wena o mogolo go ne tšeo ka di tsebang cause na mama ka or from a thoma go nna ka mo e ba makoti
ne o ntse go le ona ka mokgwa thokolosi e ntse e le gona ke mola ke botsisitse gore lapa le ke la mmago le papago goba lapa le ke la gabo papago na ke la papa ke la spona papa ke last born ya boragadi ba tswa ditene ba sala papa o ka mola ga botse go bolokilwe tate mogolo wa lena fela le ngwana o motei wa papago lena ba boragadi ba tso bolokela malapeng a bona nka botsamaya ka moo ka re ne go sala bannyane alright le ya kwala bana besho ke nagana gore ka mo malome ka kapa re tlo iruma ka pela ra tsentšha ba le ba bangwe kudu ka mo ge ke ba thieditše ba lla ka thokolosi fela go sana le bothata ba rena e tla nnatso nna ke na le bothata ntate moremi ne ke na le bana ba babedi ke a ba belega bana ba no didimala dula stele mo stulong sorry dula stele mo stulong o dule microphone o bolelle mo microphone ke bele wa mathomo ka 2018 a tlhokofala nana le 4 months ka 2022 le yena still a tlhokofala a ba lwala ba re bana ba ba tlhokofala ba na le go fetša go belega fela o ke ba belega o mathomo nana le 4 months o wa bedi o nana le 6 weeks ba no homola a ba lwale a ba re ba no homola like ba re o ile ba no ile ngwana o mo robaditse ho tswa mo lebella ngwana awa alright ene se ke na le ngwana moshimane o timela ke diaparo go diaparo di a timela so now and then a ritso di a kae last go betse letso go sekolong after letso mo da sa tla check up go sepetlela sa memetlhake e ba maoto officer ke ketlela metsi a ritso botlhatsa ke sesi wa tseba gore ke enne la palela la bolena lena le mathata wa bona fela ka lebaka la ge batswadi ba le ka gare ga ditumelo tše di itseng ke kwešiša gore le bona re swanetse re tlhomphe tumelo tša bona se re swanetse re se dumele ke ge ba le dumeletše lena gore letle keno ene ba re ga ba gane ka lapa ge e le gore go a kgonagala ka gare ga lapa re ka tla ra bereka akere lapa ka bolona le na le dira wena ka bowena o na le dira tše di go šetše morago ge o le mosadi o gatlhana le monna wa gago o na le manaba a gage wena o ne manaba a gage manaba la ga a gatlhana a ketimela godimo ga bana ge ba kry-a le se la šireletša bana ba lena go ba bonolo go bona gore ba direng ba tšee masea modimo a sena go molato wa ikwešiša so ngwana wa lesea a no robala fela ga no robala fela ene ge o ka bona o e ba le bana ba berekela go tlhokofala ka go latelana e ba bothata ka lebaka la gore batho ba ga borena ba kgona go tsoša ngwana o motee gore o ga fetša go robala bitšeo o ga fetša go robala bitšeo o ga fetša go robala bitšeo wa mmana ngwana wa gago a tlhagelang ke dikotsi ka gona o na le bothata batho ba bantši ge ba fetša go tlhokofalela ke bana a ba hlapiše bana ba bangwe ba ba leng gona ka mogare ga lapa ba ba tlogela ka leswiswi la makhu a bang gona a bana ba bo bona and then go ba bonolo go batho ba ba bošego gore ba kgone go berekiša bana ba le ba robetšeng go kry-a ba go bana ba ka gare ga leswiswi leng wa ikwešiša so go bohlokwa gore ka gare ga lapa ge go ka ba le lehu la ngwana o motee wa borena re hlape gore le ge ba ka re ba leka go berekiša ba kry-ile gore se ba nyakang gore bo a se dire a palele ko go ka se dira wa ikwešiša bana ba ka moka ba robetšeng ba gago le dirileng le ba robadišitše goba ka ge ka gae go le batho ba dikereke leno bitša yena mothotsoko o na tlile ka January ile a raphetha taelo eo mara le bona la le se la kgotsofalela mothotsoko o gantši yena ge le bolela le yena o re ba di bone jwang yena mna bone gore yena o feditse a ke re mama re kgona go nyaka ngaka ne and then ga re nyakile ngaka ya bereka go bohlokwa go botša ngaka gore ngaka o berekile mara a re robale na le pelaelo e solosoloso e le mmotša o reng yena o re aowa o tla loka le ile la tloga la boela go yena gape ne re fela re mfounela ra o tlo loka alright ene nngwe ya ka kore mathata a ka kore ke na le pain ka maleng go like
kutlwa botlhoko e nka re ba le ka dimpa o ka rona le something sa move ka mmaleng ene ke na le tlhonya le nngwe ya nkopa ka re nka betha ka ntweo ka tlhofase tlhogo e tlo go opa mama ntle le boloi o ne stress a gone motho a ka amogelang mathata maka a wena o neng le ona a no re o tla dula le ona go tla loka go tlhokofalela ke ngwana o se ka tseba gore go tlile jwang ke bolwetse gobane o ne dipotsišo tša ka mehla le ka mehla tšeo sa kry-eng dikarabo tša gona so go bohlokwa gore o consulte o kry-e gore na ntho e tlile jwang o tlo o kgone go fola wa ikwešiša kgopolo e nyaka gore ge e dipotsiša se sengwe e kry-e karabo mara go o ka kry-e o dipotsiša dilo mara o sa kry-e dikarabo o thoma go ba le stress and stress se thoma go dirang se kgona go gobatša mmele ka bona mmele wa lapa gore ke robale ya so tlhogo ye e re ka enyakišiša gabotse o tlo kry-e le gore no a go boloi a ikhutše kgopolo wa gago e balabaletše ruri and-e a gone gore o seke wa balabala o tlhokofalela ke bana teng yeng re swanetse re e lebelele ngwana ba kgona go mo gobatša a sa le ka teng ya mmage ka re mohube o wa ya so re swanetse re lebelele gore bana ba gore ba tla ba šala ba robala go tlile jwang wa ikwešiša that's why ge re re motho ge a e phepela o swanetse go dula ka go itota wa ikwešiša so yeo se ke ya tshwenyega ke tlo go lebelela teng ye tlhogo ye le gona re tla e lebelela and then re bone gore ga botse bana ba le ba bangwe ba le ba speech jwang fela ye nna ke nyakang go go botša yona mathata a ka moka gore re tle re ya kgone re swanetse gore re tle re kopane le batswadi ba gago amen gobane mathata go ne le kgonagalo ya gore a tsene ka gare ga lapa ge mama a itla ka gare ga lapa lela lapa le leng gore ke la gabo mošalalapeng le ne le bothata ke lapa la batho and lapa la batho o le kry-a le ne le mokgao wa gona and ge wena o tsena ka mola gare ga lapa le la go na le mekgao and ge mme a le dikerekeng tsoko papa a le kerekeng tsoko go thoma go ba bothata why ka gare ga lapa a go nyakege tumelo tše ntši gobane ge go etla tumelo tše ntši go thoma go tsoga tlhakatlhakano le ka gare ga sedimo sa lapa leo wa ikwešiša so ye e tlo nyaka gore ke dule fase le bo mama gago nna ke ngaka ya setšo mmereko wa ka ke go bereka go tlhomolola motlwa mo go ba bang gomme motho ge e le gore ke mokereke ya kgona go tsena kereke a tekela kerekeng ka mokgo go swanetšeng ka go akere nna nka se re ke tlo go bereka le ebile o bontšha le morago ka mehla le ka mehla le ka mehla nna mmereko wa ka ke go alafa mo go ba bang ke go tloša se se tshwenyang tene motho a kgona go tsena kereke akere so ka ko gare ga lapa a go nyake ge wa yeng kerekeng ye wa ye kerekeng ye wa ye kerekeng ye wa yeng kerekeng ye ge e le gore le tshwenya ke thokolosi ke tla itloša akere then ge ke fetša go itloša la hlapa la diatše ka moka le di dirang akere then la fetša la rapela modimo ka mokgo lena le nyakang wa ikwešiša ge go ne se le tlabang and then la tšwa go swana le lekgono le tšwele la re le nyaka go tseba gore bothata bokae akere dikereke re ka se kgethele batho gore ba tsene efe mo motho a lokologang a e gona mara fela ke no ba ke le lemoša ka gore nako nngwe le tlo re ngaka ga e bereke ka gore wena wa kerekeng ba go fase ola o mo go so ba mo fase ola o rapela ka thapelo so ka mogare ga lapa ka mo go ne le dihlare ka mogare ga lapa wa ikwešiša so ke dilo tše ding e leng gore santse re dudulele fase ka gore mo gongwe ka tla wa kry-a e le gore re a tekgobatša and-e wa bona motho mo bophelong ga a šala tla ya tumelong e e rileng o ba le mabaka a mo phušang wa kwešiša that's why a ke nyake go ba motho wa go nyatša ditumelo tša batho no a ke nyake go tepona ke le seemong seo a ke nyake go tepona ka le la matšatši ke ahlola batho ba bangwe that's why ke re nna ge le tlile mo ebile le dumeletše ke mme ke a thaba so ke tla tloša ye e tshwenyang fela batswadi ba tlo nyakega lapa lela la gabo lena la re a kgolwa lena la gabo papa go lena batho ba bo papa go lena ba na le kwano ka bo bona ge lapa le sene kwano mo go seneng kwano a gone lotse botse
o nkwishisha lapa le e leng gore le na le dintwa le na le mahu lapa le e leng gore le na le dintwa le na le malwetse lapa le e leng gore le na le dintwa a le ne tswelopele lapa le e leng gore le na le dintwa a gone kgotso a gone bophelo ka gare ga lona o tsebe gore ge leloko la ga bo papa go lelwa go tlo go bala mmago le papa go gobane ke bona ba leng ka gare ga motsola mmago a o dutseng ke lagala wa fisha ene gore dilo tse di leng ka mola di tla di tloge di nyakišišwe go tloga mathomong ge mmago a tla ba a šala a itla go tsena ka gare ga lapa lele ke mo la o kolelela mathomo ko go botša ke lapa lela ke la mang la re ke ga bolene ke ga tate mogolo wa lena tate ke lasbone mo go bana ba masogana ka gare ga lapa lele le ne le bothata lapa lela le nyaka go tloga le lokišiwa ka nnete re le nyakolle lapa lela re kry-e gore bothata bo tswa kae abuti o tšheletswe o swanetše go nyakišišwa before motho o ka morobatša o swanetše o nyake go tseba gore na lehu la gage le tlile jwang a re ne robatša motho go ne le batho ba hlokang go robatšiwa go ne le batho ba hlokang go ya go itwela motho e leng gore o hlokofetše e se thato ya modimo goba a gapeletša ke gore motho wa motšea le bophelo ka kgang o ka se mo robatše ga se be a tetwela kgotsofala o ka se mo robatše ka mokgwa wena o nyakang cause o robetše a kwatile so moya wala wa gage o salwa so o swanetše o dumelele alwe le bao ba mojileng ba fetše and then a fetše a robale wa ikwešiše so se se ka mo le yena wa lla gore no le nna ke ne bophelo nto ya ntshwenya go tseba mang gore nto e le tshwenyang ke serithi sa yena o la tlhokofetšeng se a boa se a tla ka mogare ga lapa se a lagama go tseba mang gore ntho e le tshwenyang le reng le bona monna le bona eng ke batho ba ba ga bolena ba robetšeng ba boa ba tla ba letlaiša ya kgonaga then ntwe ke ka le nna ka montlong ye kgolo he nka ya ka mola o kare ke tlhaso wa shene ka re moruti o fela ore thokolosi mama di a fapana go na le ya go dula ka ntlong go na le ya go dula ka gare ga di-waldrop go ne le ya go dula ka godimo ga ntlo go ne le ya go dula ka gare ga ceiling go na le thokolosi ya go sepela le motho go na le thokolosi ya go sepela le koloi go na le thokolosi e nngwe o kgona gore ge o tswele ka mogare ga lapa la geno go ile go robala mo gongwe se ke ya go tshwenya go na le thokolosi e nngwe ge o dutse ka mokamoreng goba ka ntlo ka mokana ga yona o kry-e tshwenya kgona e tee and-e kudu e tshwenya ditlhogong mo motho wa robalang ka mogare ga selingono o kry-e kokota gona mo godimo ga ditlhogo tša gago ya go swadisa segateleng go na le thokolosi e leng gore e ne le kamora ye e ounang ka mogare ga lapa nako ngwe ko di-waldropo di duma bošego thokolosi di a fapana le dihlare goba dikere ditaelo tša go ntšha thokolosi a di swane go bohlokwa gore re tsebe gore thokolosi ye wena o sepelang le yona ke efe go na le thokolosi e nyakang noka go na le thokolosi e nyakang gore o e role thabeng go na le thokolosi e santšeng o e role mo diolong go na le thokolosi ye e leng gore motho ge a itloša e swanetše re ye go e rola mo e leng gore ba mohlametše yona gona go na le thokolosi e santše re ye go itloša ka gae so thokolosi ke phoofolo ye e leng gore matšatšing a bolokgono batho ba ietišitše pele go senya maphelo a batho o tsena ka gare ga dikoloto o hloya ke batho e kgone go tsentšha ka gare ga kgolego e kgone go tsentšha ka gare ga sepetlele e kgona go go bitša e go iše tseleng o bo thule ke koloi thokolosi ke lengeloi le lengwe le lebe le e leng gore ba le sepediša maphelong a batho so re lwa le yona ka mekgwa go fapana re lwa le yona ka mekgwa ya go fapana ke go bia le yona so mama go na le thokolosi ya go raka molekane go na le thokolosi ya go raka mmereko go na le thokolosi ya go raka lenyalo go na le thokolosi ya go bolaya bana nkwešiše go na le thokolosi ya go hlola lešata go na le thokolosi e leng gore ka mogare ga lapa ba babedi ba bararo ge ba ka nonwa fela re a tseba gore swanetše go be le lešata ba ikwešiše ba itlhama ka moroko kore wantse gano thoma gano ba le bjala go swanetše gore go no tsoga dintwa moo wa ikwešiše thokolosi tše di a fapana that's why ke re le go rolwa ga tšona
go a fapana ene go ka kry-a lapa le sa tlhela ke dithokolosi so wa kry-a ile gore le lapa le la gabo lena la gabo papa go lena le lona le na le meleko wa kry-a ile gore batho ba le ba gabo papa go lena le bona ga ba kwane ene ka gare ga go hloka kwano ga bona and then ba sa bua gape mo gongwe ba šupa-šupana ka menwana e sa le mathata a mangwe gape wa kry-a ile gore le lapa le lona mo le beilweng gona le beilwe plekeng e thata ye e leng gore le šetše morago le gona e sa le bothata bo bong gape so lena le bana le tlo leka gore le nyaka go tsoša lapa la bolena fela boima le mathata a lapa le la bolena a ka godimo ga diatla tša lena kore go nyakega batswadi gore lapa le la le feleletše le loka le ema gabotse ene a se gantšhi lapa le ka no tlaišega so medimo ya ka molaene le maatla kudu ge lapa le tlaišega so pele ba babe ba raka sedimo sa ka mogare ga lapa gore se seke sa ba le maatla gore ba kgone go laola lapa le la ga bo papa go lena so lena le bana le tlo go ga boima ka mona nkwešiše lapa a se la go nore le no boloka le bolokile lapa o sa le moswa kudu se se gore o ka bošitše o bolokile bana ba babedi bana ba gago ba bolaya ke nthwele ke go botšang ke re go na le thokolosi ya go kgama masea ya go bolaya bana so that's why ngwana ga a fetša go belegwa go le bohlokwa gore o mo šireletše gobane lefatshe le a le sa le swana lela la kua moragong re phela le batho ba ba sa re rateng ene ba e leng gore matšatšing a bolokono a ba pretend ba go bontšha straight gore a ko go nyaka so o swanetše gore se sengwe le se sengwe se o neng le sona e ka ba le ge e ka ba ka pudi go ba nku o išireletše gobane go o sa išireletše motho o mo botlo o ne o tla a e latelela a e gobatša o e lebeletše a go bontšha gore nna ke a gobatša batswadi ba lena ke kwešiša gore ba lapile ene lena le leka go tsoša dihlogo re swanetše re le šireletše gobane ntwa ye le yang go elwa gore lapa le la le loke a se enyane se se ke kgolo lapa le la bolena le ile la nyadiša gape a go bohlokwa gore ka gae go no ba le bana e be makgare ba mabotse ba swanele be ba ba šweu ba seke ba nyalo le ge e ka ba ba swana ba seke ba nyala a sanka ona lenyalo kwa hae no ga gona kgarebe ke ya para roko ka mo gae santše tšatši le lengetswe lena le tlano bereka go jika ka mo gae mehle le mehle a go bose mokibelo tšatši le leng ba ra wa re ya lenyalong la ntate maubane wena la gago le tlaneng gape mo lefaseng banna la tla go kgabiša ba ikwešiša ene le ka seno lata banna la re tla le re nyaleng re gona wa ikwešiša so le hloka thušo sese le hloka thušo kudu go diragetšeng ka dithuto tša gago tshwanyana nna a ka fetsa sekolo nna molato kile ka re ka lwala seno ke ra 18 years ka lwela morwa gore maka o decide gore ke tlogele sekolo ka mo kopela gore at least hence ne ke tlogela sekolo ke ye at least ho ira dilo tsa matsogo mamaka a sebana le bothata ke nako ntse a santsana a bereka mo le tshwanetse gore ba nkise sekolong sa matsogo ai batswadi ba ka ba jika like go lwala ga go be go le jwang sese like ne ke phela ke re he ke a dikgweding ke tshwara ke di-period pain tsa teng tsona di a mmakatsa tse e leng gore di ntshwere ka mokgwa he ke tshwanetse gore ke je ke a hlatsa ke tloelenyana mola ke nne mola dithomo di tswela malala a homola ke a thoma ke ba kaone ile ka ba le bothata bo until mama nkisa go doctor engwe ko Varambata
so doctor ela ntha gore ke di-side effect tsa bo premature ko ma premature mo na le drops tse dingwe ba tshella tsona every day ba rothetsa tsona so dira o bana le gase e ntšhi ka mo maleng so gase ela ke yona e ntirang gore ke tshware ke di-period pain ke tlhakatlhakane so ka tsa treatment ke beletse haitu nona le injection e nantlhaba ka yona from there ka fola ke ile habedi fela ko yena from there ka fola. Alright. No, a gona bothata se se re tlo le thusha lena solang ka le tlile re tlo le ka matla ka nako e sa le gona di gona tše e leng gore le ka di dira le ka go tsosha maphelo a lena ka ya so re tla le ka re boneng gore le thusha jwang ba geshu re boneng gore re bereka jwang a ke tsebe malome ka kapa ya a ke go leboga moroka khaitšedi o first born ga reng kwa bofo ba bang ba kae first born o teng a isa ka toropong and wa boraro o wa bobedi ke a tlhokofetseng wa boraro ke a isa ka bofo ke nna o na le moshimana a ntatellang o tla go 6 3 girls 3 boys. Okay. Khaitšedi ka ke kwele o bolela ka taba ya gore kapa ke kwele le bolela ka taba ya gore mme motswadi o tsena kereke e rileng tate o tsena yang Yes, you. and then wena o tsena apostol Wena re tsena apostol le two. and then ka gare ga kereke tše wena o tsena yang Nna le yena o tsena o le tsena kereke e one kore ka sontaga lena le ya jwa le ya kowe mama o ya kowe tate o ya kowe and then ka gare ga dikereke tše ile tše tharo gape ge le ne le mathata le kgona go ya go dingaka tsoko gore di tle di le thushe jwale kore re bola ka tumelo a bone jwale re bola ka tumelo a bo 4 ye e leng gore ka mo gae tša bona ke tše tharo ya bone ke a ngaka ke a ngaka tsoko ya wa bona moroka lapa la gabo batho ba khile boima ene ga le tlo ba sempolo kapa ga ba tlo ba sempolo go recovera gore maphelo a bona a boele sekeng a go tlo ba sempolo go ne dilo tše dingwe tše e leng gore ge nke be batswadi ba le gona be ba tlo di fetola bokaone kudu go feta ka mokgwa bona ba di fetolang ka gona ya sa mathomo a re tsebe gore na bophelo ba ka ga e bojwang mara bo re bontšha gore ntle le di-family tša botate borakgadi bo mamang le bona ka molapeng la ga bo bona ga go ne kwano ya lebaka la gore go seke go ba le kwano ko gore ka gae go tsenwa kereke e tee e seng kereke tše pedi ge tate a kgona go tsena ya gage mma a tsena ya gage mola batho ba e le monna le mosadi then e thoma go bontšha gona moo gore go ne go se berekišane ga botse kapa go ne go se phedišane ga botse ka gare ga maphelo a bona bana ba re ge ba gola ba tšea ya bona ba tlogela ya mma ba tlogela ya papa ba tšea ya bona tsela kgaetšedi ka o boletše ka taba ya gore tokološi ye e leng gona ka gae le boletše le ka tšhwene ke tsebe gore ke tšhwene goba ke tokološi goba keng o boletše gore e thomile e le molekane wa gago ke go kwele gabotse ke ra wena ko go kwele gabotse a kere and then o be o ne mengwe ge me kae ka nako eo nna ke na le bo 29 years boma 16 years somewhere more and then e ditira molekane go wena e go tlaiša ka ja thobalano and then ya wa lamolela ke ge o tšea kereke e o e tsenang gone jwale ya ba gore wa dikhutša mara o sa bone tše o sa di bonang ntle le gore e sa go tlaiša go sane tše o sa di bonang tsatseno ya leka go e utlwa gore he e tla yo tshwarisa sa telele se sengwe wa thoma wa rapela ka mo pelong go thoma ntse go rapela ya tšha gore wa e utlwa gore banong ya o phenyowa ya tšhaba ka morumong
jwale nke le re botse mo kgašedi jaaka maso ka mo matlhakoreng a masogana dilo di tsamaya ga botse gona ka mokgwa re bona mo setilong gona ka mogo le noši moroka ya ya mo o tlo o swarang ngalaba ya bothata ke dumelana le wena gore re tlo tlhoka gore re kopane le batswadi ba batho ba le ge ka sebe mo radio mare re tlhoka gore re kopane le bona ka gore la tseba ka gae ge go sene kwano le ge ngaka e ka tla ya diraeng go tlo no swana because lena ka bolena le tlhoka go ba clean ka mogare ke nnete sa mathomo ge tate a tsena kereke ya gage go ra re o dia tša gage ka molapeng mme le yena o dia tša gage tša go rapela tša go dia eng and then ba le bona ba dia tša bona a ke re motho molo mo moroka mo a tsamayang gona go ra ke mo a kry-ang tšhireletšo gona ba mofa tše ba mofang tšona gore a ti tšhireletše dilo tše ka moka ga tšona ba batlang le tšona di ba šireletša di tla ka lapeng le one ene tate le mme ba robala koboete ba tsena ba tumelong tša go fapana o hlapile ka seso o tsene thapelo so so a go tlo ba bonolo bana bešo mara a re no reng jwale ka ge le tlile re tlo leka ka mokgwa re ka kgonang ka gona gore re kopane le batswadi ba lena and then re kgoneng go kwa gore na mathata a ka mola gae ga botse king and then ntho e hlotšeng ditumelo tše tše ntšhi ka mogae king ka baka la gore ke kwešiša gore a kere mmago bana ba utlwile jwale ka makoti ga e tla o kry-ile tumelo ye e feng ye e leng gore yena o paletše ke go e latela then a tšwela pele ka ya gage kapa a tšea ya gage and then ke nagana gore ke gona mo re tlo kgonang go kry-a foundation ya gona ga botse ya yona ga botse ya ke nnete maobane mane go nyakega batswadi ba ge šolo botša nnete malome ka kapa gobane ye e diregang ka molalapeng la bolena a se yona total bona tate o tlaletše o tšwa kerekeng baruti ba mo file diporofeto le tšwa kerekeng baruti ba le file diporofeto ke mama o tšwa kerekeng baruti ba mo file diporofeto ke ngaka o tlile le yena o dirile tša gage wa e bona re lapa le ka bolona like ana a kere ge ngaka e tla moroka ge e fihla e šia tša go hlapa a kere ya bereka motse ge e fihla ya šia tša go hlapa ya šia tše di šiang tša go tšhuma tša go diang tša go diang ene go aka gore ngaka e tlang ke ngaka mohutamana nna malome ka kapa ke so ke bere ke kgona gore ke gahlane le motho a mpotse gore no mane moremi ke nyaka go bereka motse wa ka mara ko duma ka sekereke then ke a bolela tate o kerekeng e feng ke kerekeng e so no man a ke go thushe ka tše and then nna mane ke tsebana le moruti tsoko man o ne letsogo le le botse man a ke nyake motse wa gago ko o gahlantšhe a ke bolele le mogalabo e be yena a išang letsogo kua go wena lebaka ke gore se se motse a o nyake tlhakatlhakana no motse a o nyake tlhakatlhakana wa ikwešiša so go bohlokwa gore go swana le rena go bona baruti ba bangwe goba batho ba bangwe ba dikereke ba ba swereng tumelo ya bona ya kereke ga botse le be le kwano gobane go le mo gong kua pele o tlo ba hlokang wa bona ge motse o swana le o a kere tata o te tsenela kereke e rileng mo gongwe ye ba šitšeng ba e boletše ya mokamedi ke kgona gore no mane go ne moruti o mongwe ke mo tsebang mane bonana le moruti o nna ke go thuše mo go ba bang and then a rieso and then ga a feditše o tla mpotša ra bona gore re ditšea re ya kae ba ikwešiša then le tlo ba right nto kgolo ye nyakagang ka molagae ke go dira nto e tee le e dire le ka moka a go tlo le thuša gore go ntšwa le ba re ro bereka motse re ka ya go bereka motse o lagane thokolo sieki e sepela le serithi sa mma a thušege then nto le sa le ka gae nako ngwa e sepele le mma e sepela le tate re bereka motse o la re tlogela tate o dula ka mogare ga lapa ga ne nto mo gongwe e tiphihlile ka mo le toropong ya tate diaparong tša tate
tata a thušega mo gongwe sepela mme o tla le batho ba gage ba go rapela ba rapelela mme ntho le sepela le wena o re no nna nna le seke la nthapelela then nambile ntho la e tsamaya wa bona ke mo re reng go bohlokwa go kry-a tsela ya kwano gore ka moka ga re kwane re kgetheng e tee re e direng and then re e fe nako then re e boneng then ge e ka se re berekele then re yeng go kgetha ya o mongwe re e fe nako and then ge e sa re berekele re kgetheng ya o mongwe re e fe nako e tee yone e tlo bereka a gone gore dilo ka moka di ka gana ka gore ye nngwe ye e batlaišang ke gore a ba tsebe gore ba thuša keng a kere ge dilo e le tšentši go swana le ge o ka re wa ga moremeng akeng wa boa wa ngakeng ye nngwe wa boa wa ya go ye nngwe le ge o thušega ga o sa tseba o thuše ke moremi goba o thuše kola goba o thuše kola ge o tswela pele o ba jwa wesa ga o sa tseba rena ke ba juša ke tša moremi goba ke ba juša ke tšaola ke tšaola ke tšaola so go bohlokwa go dula plekeng e tee and then re tsebe gore bophelo bo re palela ge re tla kae and then re kgone go tšea le menoga le lengwe kare kwa e kwa letshwanyana rona gore ke tlogetse sekolo ka baka la di-period pain di-period pain ke ntho ngwe eno alafe ga ngwana a boela sekolong le ngwana grade 7 di a motshwenye a se ntho nkebe motlogeditše sekolo mara ono kwa gore go ne lonyana tše di madi diregang tše nnyane tše e leng gore a se tše di ka riang gore batho ba feleletse ba e ba ka gare ga bothata ande moroka mosegare mo go tša dikgokaganyo tša leyago ke postile ntho nngwe mabapi le malapa a bakgekolo a e leng gore bo mošalalapeng malapa a bakgekolo a ne mathata kore a go nyake gore o no re no ka mo ke ka gae and then tate le mma ba tlhokofetse napile ke nna sa mathomo ko gore ga o tsebe gore na tata go be a phela kang mma go be a phela ka eng tše dintša dilo tše e leng gore gonjwele re ka no nagana gore ke dilo tše e leng gore di thoma go tla iša lena ganeng go tloga even le mmago lena a seng ka nyalwa ntše di le gona ka molalapeng la dilo tšena ka nako nngwe wa kry-a e le gore di tlile ge mma a etla so malapa a bakgekolo a boima a tloga a nyaka tlhokomelo nngwe kgolo a nyaka tlhokomelo ya no a gone molato moroka ke nagana gore e dutse gabotse ya no yona ke nagana gore e eme gabotse re tla ba thuša ka mogore ka kgonang tshwanyana o re o ne mengwaga me kae nno nna ke na le 32 years o na le 32 years o ne bana ba ba kae babedi alright a gona bothata re tla le thuša magagešo a kere ya tla le thuša le re emele ka mo langwanešo di sa go tshwenya di-period pain o shapo nno ana ke sharp alright ya no re tla le thuša magagešo le re emeleng ka molapele a kere okay re a leboga magagešo re a leboga fa mmino o rata ka ba wa Afrika jazz re go fetola ka moka house gospel mankgaganyane ka ankele mozondi e re bja kae ka kapa e re bja metsotsong ya masomepedipedi fela go ikela go e re a ya lesometeke gore 22 minutes before the hour 11 o'clock lenanego e sa lenanego la gago la pitšentše kgolo leo le beputšego tharollo ya mathata re lebogile ba ga ama baswa go tšwa ka mona lefaseng la ka nokaneng re sa buile gape re ne le balli ba rena ba lapa la bobedi ka mo magagešo jwa le ka ge le tseba gore ke a sona sa mehla a le mehla moroka o ka napa wa tšea sebaka se ke moka wa batamiša le go ba amogela prof a ke go leboge malome ka kapa magagešo re a le amogela re a le tamiša re leboga ge le fihlile pitšentše kgolo ke mo re rolago dillo re kgopela gore re no tlhompha nako re a e bona ke kgoro e atile malome ka kapa e no napa o ba fa melao ya kgašo and then ba tla ba kgone gore ba re fe ditaba ke ba ga mang bagešo ba matsepa le ba ga matsepa o ka ra le shole so re fanetse ntšimo o le ba matsepa le tswa kae gae kono ka neng o le tswa ko nokaneng
le bana ba motho le bana ba motho all right a gona molato batswadi ba ka a ke tsebe ba dumediše pele malome ka kapa goba ba tla dumediša go fetša go ba fa melao a ke no re bana besho di phone re gopela re di beng silent sa bobedi re gopela gore re se ka ra bitša maina a dikereke le ya dingaka a baagišane ka maina le ge e le gore re gopetse jalo ge ntše re ropa ono kwa motho a ra wa nna ke kereka kae se sengwe gape ga re tsenane ka ganong a kere bagešo re a hlomphana mo ge o nyaka go bolela o no emiša letsogo ke moka re tlo go bona ge o mongwe a fetša ke moka ra tsentšha wena wa bolela se sengwe se re tlonga re se gopela kudu nnete tafoleng bana bešo ka metsotswana o no bolela kore wa tseba re gone nto nngwe ya gore motho o ne mathata ke a gage a tseba ke ene mara ga a fitlha ka mo o tlo nyaka go tla go leila ke rena gore o swanetše a bolele jwang mathata a gage a tlhaloseng jwang so re gopela gore mathata a lena le le ba ga Matsepa a tseba ke lena le ka mokgwa e leng gore ke kgale le dilo gore ntate ka kapa ke neng re rometse bothata ba rona ntate ka kapa ke kgale ntate ka kapa so le tlile le kgonle ngaka moremikuo o mo go tla go kwa mathata a lena le go tseba raka le thuša ka eng fela re no gopela dinnete fela tafoleng e ka ba tša go ješa dihlong ga kakang e ka ba tše bohloko ga kakang e ka ba tša go thabiša ga kakang re a di nyaka mo ge go kgonagala ka mara le tlogeng mo le sa boledišane mara nnete yona e tšwele and then le kry-a thušo godimo ga yona re a leboga tate le ka titsebiša mowe ke moka gore tate ke mang wa ga mang o tšwa kae ke moka kgaetšedi a tla latela kgaetšedi o tla latela jalo tobele o ke Paul Matsepa o Paul Matsepa ka nokane re a leboga kgaetšedi ya ka gape kgaetšedi ko wena o a le boleleleng ka moka dumelang ka mogasong wa bolelang ke Rosina Matsepa ko nokaneng re a leboga le kopelana le a letle ka mo eno le gogela mo go wena ganyane le a tsamaya dumelang ka mo kgashong wa bolelang ke Mokgetši Matsepa re a leboga a le ka mo kgaetšedi ya ka le ya le tla fitla dumelang kgasong wa bolelang ke Joana Matsepa ko nokaneng ya wena o ne volume kgaetšedi dumelang ka moka ka mogasho wa bolelang ke Lena Matsepa re a leboga aga napile tabela šile tate o tla re ke fetša go bapala setsopolwana se ke moka tate a napara fegolela se borala ka baka la gore ka nnete ruri ge ile mampi a re tloga re lapile melala maikutlo le mebono tše di latelang ke tša motheeletši ga a mantšhwe felo le sealemoya se motse community radio station e ka se rwešwe go iphetolela ka maikutlo a batheeletši re a leboga tate le ka napela a tšwela pele mongaka nna ke le Paul Matsepa ba ke kgaetsedi tsa ka tse ba ntshalang morago sala ke matwintsi a mabedi ke Rosina le Francine mokgaetši bothata bo re le mona ka mara lapa ka mola bothata bo bogolo thata bo e leng gore sa mathomo sefane se sa Matsepa se o tloa le mathomong ke reile le gore a se sona e le e seng sona papaka o tsere ke kore o hoditse ke motho tsoko ya re ha mo hodisa a mo offera sefane se a re ke Matsepa ene mola le gore morago nyana mola setse banong matšatši a ile ba swetse ba tsofetse mokekolo le mmaka ya ba gore re tsea re find out gore sefane sa papa pila ke mosomane yaanong tsona tse ke tsona di leng gore di tloa di re tlaisa thata mokgala beile ke mo tlhalosetsa ntse ke le mošimane tse ke bereka ke le o dipereko ko Carousel ka mo tlhalosetsa ka re papa man o fitlhana anong o bo bokana a sanka wa tswanyana wa hata mabala a tswa le banna kgono find out gore pila wena wa leloko le lefe ka ntlha re ka mmala o mosweu a wa makatse ke ba phela le bona ka more ke ba bantshonyana ela buta ha o tshwana le wena ka mmala papa ka thoma a lwa le nna
yana ha tloa mo ya ko mmana ha yena mo hodisitseng a rape moshimane o la ntswetse kgatlhano o la mmana ha ya ra mo tlisemo ntletle re mo rute batho awa ke nnete ya ba hore he fitlha nako ya hore tshwantse nna ke kwa le papa kwa ko mmane kwa le ya ba hore wa nna nke baneng batho a re tshwane mo mebeleng e ke robetse ba mpontsha hore monna o tshwere tsela shimola le yako e re fitlha ko ke nnete ke beiwa fa ona ka mokgo ke ntseng ka mokgola mmane o ntse mola o phurula tsa di phurulang re go irele tee a wa ira banong go kgona go bona thuru ena le ka ntlele mo pono ba tlusisa so ke bona mola mo pono mola mane wa phuthulla tshela ka moteng ha tra har ke fa nna lentswe la tlhala re monna tshwana nkontshe nthonyele botlola la khoshi lo ena o tshela ka bahare ka mo topetse ka mo gare ga ke mo pono a ba nna wa ke nnete ke phaphama ke a tloga ke akwa ona ko hae ko e fitla ko hae ko le ka dula le bona papa ka rawa ke nnete o fitlhile ka re ka ra re tsamaya re ona kwa ko mmane kwa ka bitsa mama ka re mama re ke nna o ka re nko botse mogala bore a tsamaya nnoshi ena botse mmane wa hayo nna ke tlo tla kwa ena kwa he ke tlo mmoloka ha ile tsela ya go ha se ko ke yang go nna ke bana ke nya go utlwa ka letlalo ona ka mokgola ke boneng ke utlwile ke bone ya ba rapile thomile ke ntwa e fahile jwale dilo ga di loke ka mogae a di loke ka sona pila ke lebeletse le taba khole ke sona sefanise o taba ga botse ga nne gore wa ya go gana go nwa tee all right le sefanise ke sona the big problem ke se lebeletse antla re fana ka fane se leng ra se sona ra se direla mo leng ra se tlele dimpho di results tsa maleba all right a re tsene ya fane papa o godishitse ke mang ke ena mmana hayo and then mmane a fa papa sefane sa bagadi ba gage aha sa Matsepa ke bona o ka re ka mo bae patamela mo mang ke sa itse matla mtlhatholla mo ba tlhatholla papa o hodise ke mogalabe o wa hodisteng papa rena ko e leng gore o tlhakane le kuku wa rena mmele ha papa a tlhakana le ena a mo kreya ka bana ba ba hae ba babedi so ebe a mo iralla ngwana wa boraro ka bati ngwanola a feta ha feta mogekolola lena a tlhokofala ha tlhokofala ya nna gore mogalabe o wina bana ba a sa monyala mare mokekolo ba mo lesa o tsamaya le bana ba ha tsamaya le bona o kreya mogekolo ko pele ha kera mogekolo ko pele ba utlwana ba hodisa bana ba he ba hodisa bana ba ira ba bang ba bona bana ba le ba belo hambale ba belo ha ba kreya ba le ba hola ba itse ile hore ke bana ba kamo le ba hola ba itse hore ba le ke bo abuta bona so ba le ba mogekolo le mogala bola e banyalana he banyalana ba fa bana ba sefanise sa mogalapo e leng yena Matsepa sa Matsepa ema ke sporofeto goba ke ka mogole e budutsweng nko e busheletse gape ke ko ile nna kwa bona o dutse le mogalabe Matsepa a mo kreya ka bana ba babedi ba ba shimane and then koko a ba le ngwana o mongwe wa Matsepa e le number 3 mo baneng ba koko ka madimabe ngwanola a hlokofala ge ngwanola a hlokofala and then le mogekolo ya ba e le gore wa hlokofala le yena and then Matsepa ga a swanetse a tšee bana ba a ba bušetse ga bomma go bona yena a tšea bana ba e le monna a tsamaya le bona ga a fitla kua pele le bona a kreya mosadi then ga a fetša go kreya mosadi o tla ka bana a kere ke Matsepa then o kopana le mosadi then Matsepa le mosadi ba thoma go aga lapa ka bana ba babedi ba ba tlileng le Matsepa so ge bana ba ke ba sontše ba gola ba sontše ba tšee dipasa
ga ba sa ba bušetša kua ga bomma go bona bare bana ba godila ba tše dipasa matsepa a tšea sefane sa gage a tšeiša bana ba dipasa and then matsepa ya ba monna le abutage ya ba monna and then ba nyala basadi ke ge go tlo o tswelela ba alright and matsepa o winne bana ba ke a se a nyala koko a bona alright koko wa lena o boloketšwe ka ko matswanyane ga matsepa o boletse ko matswanyane koko wa lena o bolokile ke ba gabo ke monna ke sa itse mma o bolokile ke ba gabo ko matswanyane emang koko wa lena o bolokile ke ba gabo ba ga madidimala ba ga madidimala ba ile ba tlogela matsepa a tšea bana ba tseba gore matsepa ga a ba nyalela gore lena mose le swanetše le boele ga gabo lena ga gabo mmago lena ga gabo koko wa lena ga botse fane ye ba swantšeng nke ba e berekiša gone jale ke ya ga madidimala not ya gabo papa wa mane ya ga matsepa a kore a re ba le ya ga matsepa ebile ga re ba le ya gabo papa go bona thuiwa madi ba swanetše ba boele faneng ya gabo mma go bona ke letsatsi we ke ya ga letsatsi ke yona be swantšeng ke be le e berekiša eo fane e le santšeng le e berekiše ke eo bomang a ba nyalana ka gobane ntho e ya tshwenya e tshwenyang ke kgale re ira mephaso ko lapeng lela re ira mophaso kry-a ba re phase he irang phasang so re phase ge re fetsa o phasa mola o tswele ko ntle o re ko o botsisa gore mophaso o tsamaile bjang ga gore ke a botsisa fela ba re ke re mogalabe ga la ira selo mogalabe sule ko ntle walla o nyaka kgomo ke mang mogalabo a re kgone o itse kane e le he ba re mokhalabe ra ya ko ena matsepa o la ke re ne re sa itse selo ra molata ba molatile ka mogo ba molatileng ka teng ba phasa ba irang so re magatsa ko gore batho ba botlhe ba ra ba irela mare bjanong he ba re ga la ira selo le šile mogalabe sule ko ntle walla ke gopela maiko o fe kgaetšedi ya ka mo ne ke gopela o bolela ntate Moremi nna papa before a tlhokofala ntate Moremi ke utlwile botlhoko thata ka lebaka la gore ngwana ka o mong wa balang grade 4 wa boeletsa habedi o na le bolwetse ba howa ne ntse ke nna ko hae kwa ene le setlhogolo vie o na le bolwetse ba howa o na le 2 years wa e bona bjano papa before a tlhokofala no hona le kone ke ile ko teng ha ke ra re bolele batho ka mabitso la mbile ntato la re ka mo tsa papa ha o mmotse re mogalabe shwena ke khala eme mo gating so o nya ka re ngwana a thelle ka lebitso la papa ha ke nnete ile ka ira bjago e seng ke a tsamaya ene papa ka kana ba molatile ke re ka vele awa has no ke ira bjago antare mme o ye ko square mo lebaleng o kre kota entsho o phasetse ngwana ke nnete ke irile bjao ka mo phasetsa ka re o boa ka mo hae he sene ke boa ka mo hae ka ngwana o awa ke a phuruluha e ba motho ena ho siame mara bjanong hape ke makatsa ke ntho wane ka lebaka la gore o le ho ira bjao ntate ke thoma a fetsa o feditse beke tse pedi ke a tlhakatlhakana a tlhokofala ena ga ke itse gore ho happene ga ngwana fao gore ke ntho ke iputsisang ka yona ka re le gone bjanong bana ba santsene ba na le bothata ba ka taba ke palela kwa o bereka ke lebeletse bona kara ke re ke setlogole ke ngwanaka o nkutsisa botlhokwane le ko sekolong kwa o re ga ke na ditšhomi o phela a na nnoši wa e bona re e bjang bjane e nkutsisa botlhokong tate ka kapa gore ko felela kae ka lebaka la re nna ke na le matsogo ke kgone go iperekela ke nyaka go bereka wa e bona re e bjang alright ba geshu a gone gore dilo tša lena di tla loka ge e sebe la tseba mo letswang la tseba gore le ya kae le sa tlo ba jwetša ke bana a gone gore lena le ka lata mokhalabe wa kgoro tše dingwe mola e le gore tate mogolo wa lena ga a nyalwa ka fao ene a gone gore le ka tla la tlhaba kgomo la tlhabela mokgalabo mongwe mola e le gore tate mogolo wa lena ga a nyalwa ka fao kgolo ya ge monna a godišitše ngwana mo e lego gore ngwana a ka tle goba bana ba gage ba ka tla ba mo phethela dilo tša sedimo kudu kakaretšo e ba gona ge e le gore go ile go ba le mokgwa wa go hlaba go nyala ka gare
fela ge nka no tšea ngwana ka mo godiša a etša o wa lesea a ba a gola a ba motho o mogolo a gone gore ka le lengwe la matšatši a ka tla bo a ntlhabela a go kgonagale magagešo lo tša lena re di seke di a loka ke taba ye re e bolela mmo le tshwenya ke fane ke a dumela lapa le le leng ka gare ga lona la batswadi ba lena le theilwe godimo ga fane e wrong gore gore le bigile ke batho ba ba wrong le swanetše le boele ga ga bommago lena bo malome ya bommago lena ba lefe fane ye swanetšeng motse ola o kgone go bega ke batho ba ba right if le phethela sedimo le lata medimo le late medimo ya ga bommago lena ene ge e le gore le nyaka gore tate o e le go gore o lebitša ka fane ya gona gone bjale le nyaka go motsentšha mo medimong ya gabo lena gona go tlo ra gore le nyadiše makgekolo la tlhokofetseng a robetseng a se a hlabišwa tane le tsoše lapa la gage tane ke mo le tlo kgonang go bitša ka fane ya gage gobane le gopoleng gore ka gare ga dilo tše ka moka re di dirang go na le ngwana wa koko le mokgalabo e le go gore a sanka a bo a hlabiša koko wa lena o no tšea bana tsamaya le bona a ya go nyalwa mo gompele ba banyala ene mokgekolo la motlogetše morago o ne le ngwana le yena potšišo kore ngwana o mmoloketše kae mokgekolo o kae mogala ba reng le molate le o motsentšha kae e se wa bolena le ditlogolo khuku lena le ditlogolo khuku so ntwe le swanetše le dire lena gore dilo di loke ya mathomo re boela ga gabo mme a ke re a nyalwa tate mogolo wa rena a ke re mmage ga a nyalwa re swanetše re boele mfaneng ya gabo and then tše ka moka di ya go lokišiwa re tloga ka kua ga gabo koko re etla ka mo then go tloga mo ke mo re tšeang re yang pele and then ke go tlatša moroka ke bona kgaitsela ka wemišitše tate ka fale mohlomongwe ge le nyaka a se phoso gore le ka tšwela pele la berekiša fane ya ga matsepa e fela le swanetše le hlabišeng koko a lena le mohlabišitšeng faneng ya ga matsepe ya mogala la mo tlogetšeng a tšereng bana a tsamaya le ena and then ge e ka baga le nyaki wola le nyaka wa madi ka baka la gore wola swa madi a kere o be a kerile koko ka bana ge e ka ba le nyaka wola le swanetše le go e thoma gabotse le kgorong ya bommago lena ya ga bomokgekorola le engwe e thoma koo and then ge le kereile gore tate mogolo wa lena ke tate mogolo wa lena kapa ke tata go lena ke tate mogolo right ge e ka ba matsepa ge e ka ba matsepa le nyako mmušetša ga gabo mading le swantše le ye go e thoma kae le ye go e thoma ka mo lineng ya bomokgekolo pele and then le itšee gabotse le tšea mokgekolo le mohlabiša ko faneng ela ka gore ga go ne gore le ka tle la tša la moiša kua faneng ela le se la dia dilo gabotse and then ke mo e leng gore lapa le le dulang ka gare ga lona go njwe le leng ka gabo lena le tlo tseba gore na swantše le lehlame ka fane tše pedi tše di feng and then go njwe le berekile ge le tšwa ba re ga go a direga la boa la lata matse le sa lata motho mo wrong then matsepa le direla dilo still a go nento e ka tleng ya loka because of badimo ba ga bomokgekolola matsepa ga ba motsebe gape ge ngwana mmage a se a nyalwa o timelela ga ga bomogolo dilo tša gage ka moka ga tšona o di dira ka seiname ya bommage maloba be ke ne le wena ko marapiane bola ka moganyane mo fele koporane le ganyane o nkemiše kua marapiane ebile o ka re o ntatile ga ra rore tsona ditaba e tloga e le tse ntšhintšhintšhi ke ra wena o ko wena o o re e tloga e le tse ntšhintšhi re tloge re nyaka tsona taba tšeo re gona re bolela ka sona sefane sa matsepa se re tshwarise bothata se re tshwarise bothata nkore le koko gae kokwale ga ke nne kwa gaena ke tswile motsaka le koko gae kwale ke mmodubudu go a lewa go tlhakatlhakane nkore motsako gae se o fetole marope le re tsamaya re nyenya ke batho ba re ngwana mangwe wa matsepa le ile ka tswa ka o botsisa bo matsepa ba bangwe ba bannyane mo papa
ka reng ke lempotseng gore gante neng pila tshokolo leng ka molapeng lela e tlhola ke eng 1 2 3 wa bona re ngwana lela ha mphetola a re ka re papa le re ke ngwana mang a re ke ngwana mosomane ke re mara ga re sela mengwa e mekae re sokola ka mogho re sokola ka sefana sa matse ba le utlwe botlhoko na re sokola ka mogola le sa re thusi gore re maeme re bona re bereka bjang a re eng ke ngwana mosomane sa le bana mone pile ra ga bona ba sa mfounela o le kilana bothata go kwa e go le wa lwewa ene go bolelediwa gore go na le noga e kgolo ka molapeng lela go na le noga e kgolo ene noga e ka mogola ke ya gale le batswadi ba ntse ba le teng ntse le re ya bolediwa noga ela ene noga he ke lebeletse e tla from ko Seabe kwa Bokoko ka le kwa Bokoko le nona noga e kgolo e ba feditse tana ba le 14 go setse 2 ya batho no ne le ba kae 14 go setse 2 ya batho ene o mongwane ka se re o setse ka re o samang ka wheelchair o mongwane ke na phedile mpila mme ba fedile bo botlhe ne ba tshwere ke boletse bo one le da ba tshwere ke sukiri ba tsamaile ba fedile la ba le selele ntse le na le noshi ha ona bothata wa tlhakiwa ndata ka kapa ka mkhone ke bolela ke le tse ntshi ralwa manyalo ha teng mebereko ha teng re duma go berekela bana ba rena maro o tsena mmereko 2 months wa fela re tswile metsi ke na le motse ke tswile motse marena at least ile ka ntshetswanyana di apara tsa bohadi ke di apara tsa bohadi ka boela hape go steneng saka o lena o tswile motse ha lena ba mo ntsheditse bonyana a bua hape a tloela tsa bohadi number a tloha ya batla ba boela hae gore ha o lo ke selo nix ba neng ke tsosa ke ntho e wane gore he re ka se ya maeme ba le ka re tlile mo dilo tsela di tshonya rena di tshonya bana ba rena di tshonya le bana ba ditlotlolwana he re ka tlhokofala mo la seng ke re lokisetse bana ba tsele ya nnete ro bona re rileng wa bona nna ma ile re ke bolela ke botsa wena o motho ka ke mora ke re mogala o mosomane ka mogolong re utlwa ba mmolela ka ba re ona le swele ene ha re ke nyaka selo wa senyaka ka baka la re ba re o eme mo gating e seng gore mogala be o nyaka gore re mo direle setene ka ra itse kwa tlhokofeletse le sa ya go teng go na le re gadi o eleng gore papa ka ile sno a belego mogala ba a batlogela e le masia wa ba belegeng na mosomane a batlogela sno ba tlogela a diplasing go piperasti a tlhokofalla ko go mara ana le mosadi ka bana ba 4 mo bana ba 4 ba nna pankopo go setse ngwana mo 1 ke na re ngwitse le bitla ena mogala bo mosomane nne ke re ntate more ma ke re ka re thusa bang gore at least re gone go ya go le bitla la ena ntate o ro utlwa re sello sa hae na e ka ba dilo di ka loka or bjang ke a botsisa di ka loka he ka kwena bele ka gadi a tseba mosomane bele ka gadi a tseba magorena re tlo busheletsa ntwe te ga ntšha panthi le lekwa mosomane o bile le ngwana le kokwa lena akere bana ba babedi akere a motlogela a se a monyala and then kokwa kopana le matsepa ka bana ba mosomane then kokwa tlhokofala matsepa a tšea bana ba mosomane a tsamaya le bona mo go lena mosomane le matsepa ga ba fapane felo re sa bušeletša re re dilo ka moka ga tšona tša lena di swanetše di thomeng ko ga bo mokgekolola fanetse tša banna ba ba seng ba nyala mokgekolola ka moka ga bona itswa mo go bona gannyane and then le thomeng kua ga bo mokgekolola ga tsatsi and then ge le kua ga tsatsi ke mo le tlo kgonang go tseba gore le ya tekgethela jwale re ya ga matsepa kapa re ya ga mosomane na and then ke maikarabelo a lena gore le tšee mokgekolola ge e ka ba le nyaka go moiša ga mosomane then le mo hlabišetšeng ga mosomane and then ba ga mosomane ba tle ba le hlameleng lapa la morwa wa bona and then e tletle e be ka mo ga bolena ka baka la gore go ntwele nto nngwe le nngwe e wrong le ona magadi a le bolelang gore ba ile ba tle ba ntšha dihafo a wrong because of a boleletswe polekeng tše wrong mo difaneng tše wrong so mosomane wo mmieleng ku matsepa mmieleng kwa and then le dileng ka fane ya ga tsatsi ya letsatsi and then ke mo dilo di thomang gona moo le gopoleng gore ka ga bomma that is why ba rata too much ga bomma go rena because ke bona ba leng sure gore wo ke ngwana morwedi ya rena o
a ke re ba go bona le ge o imile le ge o le mmeleng ba go bona gore mo mmeleng o a belega ngwana ebile ba mofa leina ga go ne gore sese a ka belega ngwana ka tle ka re ke le ngwana manombola ka re ke paki a go kgonega so that is why badimo ba ga bomma ba boulelwa thata go feta ba ga bopapa le dimpho tše ntšhi di tswa ga bomma and then ge sedimo sa ga bomma se ka se be happy dilo tše dintšhi ga di tsamaye tate ba emiše letsogo ko kwana le wena 100% ya o bolela dilo tsotlhe tse a di o thomiwa kwa letsatsi ka ntlha metlha hantši ke robetse ke bontshiwa ke tshwekero le morwalo so ka tlhogo ke theowa ke ya yona ko ke ya yona ko sabe ko ne ke sa fetsa go bolela ke re ke tsula stene ntata ka kapa ke tsuleng stene tse ke di bonang ka mo jarateng ka mola di a mmakatsa ke bolele noha gore ke last year 2023 pula ina noha ela ke le go e bolaya metsi a le mo difranteng e tsene ka mara metsi ka e bolaya ka fetsa ka ona ka e epela e le pula ka boshiu ka bonaena boshiu e le pula la he khutsa ka boba ka re ko cheka noha de ke na le mpja ka mo jarateng noha ela ka kera le gore dimpja di epolotse moshima mo moholoholo ka mara scaftini sa majarini scaftini se ko monyako wa lapa he ke tsena ke gate alright a ona bothata he ke tswa ke a mo mothong ba re nohela tshwantse re pila e fetse ka nna ka ra ona bothata nohela ana ne santane itimeletse ba bolela le hore noha ela ne tshwantse re pila e mpolaye and then e sa le teng ka mo jarateng hore batho e tle ba re nna ke monoi alright a ona bothata ka e feta e ka bola dinotshi ka mahae he ke bola dinotshi ja tshuma ke na mana bana he se no di tshuma nna ke ile khonye he ke bua ke ra le tshumile ka di felletsa le nna ka tshuma the following day ka hotsa mollo he ke hotsa mollo la wa ntshwara leroko ela wa mfisa after sno ke bola dinotsi ka fsha ona bothata ene bile ke nya go lebala le ana mono henyela re bolele ka metsi a o fisa he re bola ka metsi a o fisa esno le jile tlhaba ke re go e cheka ke re ile re ha iteng ha ona bothata ke tswa ke mo botho ba botsa taba tsa ne tshondere bola nna ngwana a tshela ke tle le ena a tshela ke metsi a o fisa a re ke tlhoba maotwana a ka itwela le bjang ke a bua hape ke na le sthara ka mo jarateng sthara sela se mpontsha metlholo ntata ka kapa setlhare se tlhaile se tshwere ke molekane wa ka so se tlhomela ka mola nna re ke sa moriti setlhare sela e le ke nyantsha ngwana 2014 ka o rothela ke mathe molotong mathala ka tsa something ka lokela mola ga ntse nthola ke mollo wa ntsena ngwanola a nyanya a fsha mo leng hore modimo ha nne ka ena no o hodile no na le 11 years a ona bothata se ke tsufa sa bua hape setlhare sela se nthoresitse bothata se batheletse spekere he ke tsena gate ke a se bona spekere sela nka re ka se gakgetha ntši bona re la re botse ke tokolosi e sa roba le nna e roba la bana mogalabe o kae o ko ke ntse ko le bana o le separate okay so awa ka re mara ho bya mara ke tla le ke pelo ke tsie ke gakgethe go tlhaele motho boshibu a re khame a re ke re tsamaona mela thaba wa bona ke re mara kona mela thaba o ke lwe le ene ke lona ke mofeng a ona bothata setlhare sela ana se na le phago gore sa mmakatsa se ntshosa bile o tse se ntatsa pelo ke se lebele se na le phago ela he di bula dina so ka maka ke mmithini fela wa dihwahwa ene ba batho ba boshibu ba tshamekela mo sona and ke ile ka re ke tswa le ka Thomas Tlhare ba khomba motho ba re motho ke mang ka re ke mokete ka re ao ba re mme o tshwarela mmithini mo ho o tshamekela batho ba boshibu se tswa dihwahwa se tswa mafene a tsana ka mara dromo ya jojo dromo e tla ka metsi ke a tsholla ke tlhatswe di hwa di tsena ka mara metsi ko di manto ntši bona he robetse ntole ya bua e tloa mo sethareng e namela mo di manto o gapha le suke e re gudugudu e wele mo fase gore a ke itse gore go bereke ga bjang and then gore le nna ke tletse naga a ke tsebe dilo ke tse ntšhi ntate ka kapa re metlhogo nko tle natso o tla le tsona ga botse dilo tše mama nko di tlhalosa bona ka mokgwa o di tlhalosang le rena re tlo kgona go tseba re go thuša kang ke ra gona ntho e leng gore ka mokgwa ke tracker ko go le go go yang ko teng ntho engwe le ngwe go e bolelang ka mo jarateng nka nna ka re ka boshiu ka re ko ira ko waga or ke nya kwa re ka ditena nka se direke ntata ka kapa nka se direke tšhelete ke tona mana e fedile so tšhelete ka mo gae ga re tshware he re tshwara fela e ka tswa fela go fedile ke letlhonolo ko re phela ka matšhonisa mo re lemo ka mokaba ya re phela ka mfasa matšhonisa bana ba mmaka bo botlhe ko re ga o monate go botlhoko ene go lwa gona wa lewa bolweši bo ra loisana
le ya loisana ga loisana ha re ratane ya ene le mmaka o tlhokofetse ka pelo ya botlhoko mokekolo ko hae o tlhokofetse le gore ke motho e leng gore o sule letlhakore ka mohungwa mo boleta le re mo nametsa mo ntho mo stretcher mo re a ya moshari ne ntse ka mosaite le leng a sa oma a rurule dimpatse hona le mong go ka mo kamoreng ya hae a kukumule dimpatse a le kana ene ntwa mmaka tsa bera motloela ka mo kamore mokekolo o he re motloela ka mo kamoreng ka mo re motloelang ka ba ka re tshaba monkgo ola ro tshaba he re boela ka more re re motho ola na re botse so o buile o boetse ka fa o te phetotse a tlhatsitse gore ke ntwe e re makaditseng yona ntwa go tshwana leo le nno re sa ipusa di-question gore mokekolo na e ka ba go tlhomega bjang ka ene ene re a mmona ka mogae moritiši wa fekesela wa boa Rosina ira so Rosina nna ke a tsamaya Rosina a be nnane ke le mosolosolosolosolo emapele le a mmona o wa bolela wa boa wa mpoledisa nna thata o mmona o robetse mo ditorong okay ke mmona mo diponong la bofela o nthile rena ke a tsamaya ke a ko kae e le gore ke mmone a le ka magae ka mo setlhareng a patlame a pere ka mokgwa ke tlwaetseng gape ke re wena mokekolo wena ke nna o tlhakae a bole ro tlhakae alright ana bothata he ke re ke mo lebeletse shule ba boa ba mo tsia ka koloi ke a boa ke mo phamola ka mo koloi ke re o ya kae a ra mokekolo mmaka o ra bokokwaka a rena re go nkgatlha ka leswika bene ke buile ka re alright a nna ka mogae watse ntate kapa ke bona metlholo e mengwe lengwe le bommane ke a ba bona ba bua ba rena re tshabetse ka mo wena bana a ke ikgone itse ka mola ke campe ya batho ba go robala ore bjang mokekolo ha robala wa sokodisa ene mo humola bofelo ke tle ke fe ba bang chance ke mmone le hore ho tlile o ha tla go nna a wa sna tsa mola ra robala a mokekolo wa tlhaela a tlhaela re ka ntshebela ka re ka kobo ka ikhupetsa ke a robala wa ho ba hape o re ke mpia setlharo mara o se beile setlharo mo molomong kotana ka e tshwara ka e tlosa ka re master o nya go ntwalla molomo o nya go njisa setlhare ka re o paletswe a ra sokola re gopela re ka re thusa gore a robale mme ola le metsi la nna re berekele metsi a kitse o mongwe tla latlhela boshiwana reng ga itse ka ba emetšheletsogo mola ntate moremile ntate ka kapa nna le nna mma ka mokgwa wa bolelang gore o tlhokofetse le nna nkebe ke tsamaile le ena ka re he ne ke mo tlhokomela ko lapeng la hae nana le mpitsa wa bona a re ke re jwana e tla o tlo ntlhapisa o ntsentshe dibata so o ka se he le gore o tlo tlhokofala o ka se tlhokofala o nnosi e re le nna ke nwe ka lebekere ke nnete ya ka nyatsa ke nwele election ke fetsa ona aowa nampile aowa a ra mma ka mora ka re mma ha re se tsholle wena o tshabang a raowa ke tshaba gore a butao o tlo re ka re ke mfaetse nte setlhare and then o tlo re siile kae ka re no ka ka so file setlhare and then o na treatment ya nte ya high blood gore re setlhare sela gore re se ira gore o nne weak nna ka sena ntate ka kapa metlholo ileng ka e bona ka teng nampile he ke senwa fela ntši bana he ke fitlha ko hae ke palla ko ntho ya ntsamaya e ya ko nkgama nampile moshimana ka wa tsubang wa nnyaope moholo wa 95 a shiana ya ko ngwanyaneng wa ka o tembo o tsile stene le yena o na le bana a shiana ya ko hayo tsa sepeiti kana bile ka re plan ke nga ke re nna ko ngono bana le plan modimo fa plan ka sa sepeiti sela ka ipeita e sna ke ipeita fela na bile wa re khototho he re khototho fela na bile ke a thoma ke re mara ke week bana baka le botse mma ka gore nna ke ile sepetlela nka se kgone mo tlhapisa ba le go hae kwale ha ba bone plan ka ena ka tabara le nna nka se ya ka mo tlhapisa ka ya sepetlela ke ya fitla sepetlela ka tlhalosa le faile a teng ke e tlhalositse ka ra wa nna ke tlo ipolela ke nwile ntho tshwana le solo mara ke weak so he ke re ke ya toilete ke a rasa he ke re ke le gore ena mokeko le hena ntsa lwala nna mpotsa nthare o ska bitsa ausaka and then o ska bitsa le mmane kwa bommaka ka re he why re ke se ka ba bitsa ka re ke bana ba hao hape mmane ke ena re setseng ka ena fela a re no ska ba bitsa wa e bona awa hwa fela mo ho mokekolo a wa ra motlhapisa mokekolo a hana o tsamaya ka boshifuru mme mong a tla ra ha tsamaya ha re mophuthi ka no ha re mophuthi bana ba ha le ditloholo ha ba tle ba tlo mmona awa heshe ile hetla furuhu ya ema ya re tsi mai wa e bona na mbila ela ntsa ntlhalosetsa ntharo o tse jwana ka mkhwe ke utlwang botlhoko ka teng le lena le ka se butle botlhoko ka re nna mma a wa ko okile
mare bjanong morago ga mo nna ka šašarakana ga se ke o tlhapa se ko ireselo ke no eme fela wa e bona ntate ka kapa nna ne re kgopela thuso o itse ra sokola gape le dihora ona o humana re nna sebaka re sa ye ko dihoreng diwara tseo tsa teng tse ka taba o tshwara o lesa and then gore at least ke tshwere motho o mogolo o kry-ile gore go ne o tshwana nna ke a o botsang tate ka kapa ene ebile ke bolela bjana e le gore ke utlwa botlhoko ka taba gore gone bjane ke nna ke nnošile bana baka ke gane ke na le bana ba ba 6 mare bjanong ko monnyane tate ka kapa 40 something ao ke a maketa ke sa maketa tše tša digwara tše re tlo di bona a gone gore le ka shota digwara le kry-a masogana le sa ra gona jwale ke kwele tša lapa la mme bana ya ba lona ile ne lona tla lesong la papa ka 2015 then ya re he re fetsa o boloka a bolele rena pila a botsa mmaga ya re se ka tshwenyega wena ke ya tsamaya mara December ko phutha se e leng saka ka bua ke tla hae December o ile he fitlha ke re ke ra kholona ko Pietersburg ko ba re motho o tlhakatlhakane and then le founa le re le mo le rire nyaka nkolo e museng sepetlela hawa after metsotsonyana hape ba founa hape motho wela o ile o tlhokofetse bjang le molatile re molatile ana ko okay so ka lesola mmaka nna e le sna mmaka tlhokofala ka bitsa usaka la buto mongwe ka ko toropong ka bara ka re a re tlo boloka mmaka re sa itse gore mmaka o tsamaile ba ka taba re le mmono re na le bjang khopela gore re tsweng reng ko mothotsoko a kere so ratso he re tswa re ya go mothong o ra o lebella gore mma rena o tlhokofetse bjang then motho la raowa kore kwa re ke lesole leng gore a se la modimo wa e bona ra re bjanong re ire bjang motho la raowa ke tlo le berekela ena motho ke le berekelang yena ke tlo mo ira gore a itwele a kere a itwele mo direng tsa hae a wa hulukile so ha re fa sona setlhare so sa gore re mofelele sona re ireng a itwele e be le gore a usaka wa kgonona nyana ha kgonona mola kere motho wena nga ka tsoko motho hape wa belaela tlhalosetsa motho gore ntho re fang yona ke ka bona ena o bona o ka re ntho e ke letswa a ra o ntho ha se letswa ke a gore mmalena a itwele fela wa bona so ra dumellana ho iwa lona hae stopo sa berekiwa na ka mo go ba leng go berekiwe wa loka ko morao ha fa o inile gore nna ke berekile mmaka ka letswa e bolela ke bana ba mmaka ke berekile mmaka ka letswa nna and ha wa bereka nna ke ile le batho ba baholo monna and le selo se ba re fa sona ha sa tsa ke nna ka se berekisa re la abuta ka ra wena ira so wa e bona khopela maiko ngaka ibile ya gago sesi e kgethile ko wena batamela e kgethile ke nna o e kgethile ko wena all right and then lebaka la gore ngaka ska ya go bereka a fe abuti setlhare ibileng a ke itsana mo all right le mmofeletse eng koko ba mo file setlharenyana so re ba mmofelle mo khibeng ba se felle mo khibeng ya hae all right why bana benu ba go bitsa moloi nna ke bitswa moloi na ke tsoro why o bitsa ke mang mo go ba thata o bitsa ke le twins thata o le wena ba re wa tobora all right and then go lebeletse wena ke eng ntho e napang e dirile gore o a re wena wa loya ka gore go hlokofaletswe ma abutishule ka kua and then le mme why wo a re wena wa loya a ke itse ke na ga tla mbotsa gore why a re ke moloi ambotsa gore why batamela a uso wa ka one since a thoma go lwala ke ka 20 mang o ka rena ke na le 12 years since yona nako ha thoma go lwala ntse a lwa le nna nkore ke se itse gore o lwela eng le nna ya 90 ntse a ne ke sa lo monnyane ka nako mara ne re ha mpona o ka re a ke itse o ka re ke nna ke mo irileng ka mokgwa ena a leng ka teng and ke le ngwana ha ke itse selo o lwa le nna thata mo all right le a loishana wena o ile wa morela gore wa loya ke rela yena wena o rile wa rela o wa re wa loya nna ke ra wena o le tsu a think ka bana nna right through ha botsa nna ba ke a ba botsa a ona ntho ke ba fitlhela all right
o ke nako ya ga go bua le mama mo fe o a kgone go bolela ga botse nna a ke hopole ke morile ka Malefo sorry re gopela le re thushe a ke hopole nna ile ka mmotsa ka moloi ene ke ena bitsa emampele Malefo le thusheng pele mo ya patamela mo ka mora ka re ke moloi ena ke ena a ra nna re ke moloi a re ke tokoloshi a re ke thuru ya ka mohaile ona ba le maabane ne sentse na bolela ra ko moremi re nya gore moremi a ntse tokoloshi eleng ka mohae ka re ya ka re ya o bolela nnete re ya kwa moremi le nna ke ntwe ke nya kang gore re ya kwa tla gone ntsha tokoloshi o reng iteng ka mohae re ke ka re keng ba re mangkhonyane o teng ba mpitsa mangkhonyane ba re ke mangkhonyana ka mabobona ene o rata gore ha bolela le nna mo fe chance ma o rata gore ha bolela le nna ha o manyana le nna re rohana a mpotse ka bolwetsi ba ka ene le na o na le bolwetsi ba hae ba bonelang dipilisi malobane sentse ke mogala le ske la bo bolela gore ke sentse ke mogala ke re lena ra ithuru ke rwana le wena mara a seng kwa nkutlwa nna le nka rwana le wena go botsa ka bolwetsi mara wena always o bolela ka bolwetsi ba ka o nkutlwisa botlhoko nna ko manyana le wena fela rwana ka tse re johanang ka teng hanke go botsa gore wena o lwala o thoma bjang mara wena ra ithuru ka re mpotsa re wa lwala wa hafa o irang nna ke lwetse ntate moreng o lwetse ke lwetse ka 92 years ne ke fetsa sekolo ke timeletse ke buka English ke timeletse ke buka English bana ya bele gore ke thoma tlho ya ka ke lwala tlhogo o latlhagana ke mogopolo ke lwala tlhogo ke setheiswa mo ngwaneng wa ka mahayo ke setheiswa o lwa le nna a lwa le nna ntse a lwa le nna le papa ka ntse a le teng a lwa le nna ke botsa mmaka ke re ko sekolo ne ba nyekile gore nna ke to teacher bana ba crèche ke botsa mmaka ba nna o utlweletse na mile o ra mmaka re se go ra batho ke re bakanya ka motho wa o lwa tlhogo ka mogo bakanya ka motho wa o lwa tlhogo ba ratlo teacher bana ba crèche na ka rata mmaka ka rutla ngwana ha o re mmaka re motlogele a bolele so ha ka lata batho ba botsa so ba tlo tsheha ena ka mokgo ba bolelang ba ka se tshehe wena ena o intsha seriti ka mokgo ba bolelang ka teng ka ditloela di le fela bjao ngwana a nna ntse a lwa le nna tšila teng nna bolela ka mokgo ke ha re rohana ke a thoma a tsa stilo nna rohana le ena fela ha ke fast mo matsogong ena o fast wa mpatamela nkgotla ka menwana mo phatlheng nkgwela ka mathe mo phatlheng wa nkutlwa ka ra mmaka ka re bona ngwana ha nkgwetse ka mathe mo phatlheng nna le nka rwana le nna se mo kgwele ka mathe ka re bona mathishi nkgwetse ka mathe ngwana ha mo phatlheng ka re mmaka khala ngwana mmaka o tšhaba bolela le ngwana ka ra mmaka ka re ka se tšhabe ngwana e le wa hao nna ha nka bele ha ngwana a ira so ke a mogala mane wena he ke re khala ngwana o palla ko mogala o na le ra khale ngwana ka kampane ba o manye nna ke lo moholo ngwana diphoso tsa hae ha ba di bone ngwana ke a tlo tsa stilo a robetha nna ka stilo ha tsa stilo a robetha nna ka stilo sela sa betha mai mo litlhong sa phunya mai mo litlhong mai ya tsene mohare sa mo phunya mo litlhong se mo phunya mo litlhong na mila wa ka thoma shimola ke re ke a ko kamore ke re ke a ko kamore le botlo la bina ba thale ka mmorao ka fa nna ke a tsama ke ya ko kamreng ya ka ke re ke a tsama ke itse gore ke eng se se ntheileng sa re hadima ko morago gore henge ke se hadima ka morago ngwanong ga ba mpethile ka le botlo la bina ba thakang fashion ge ba mpolai nge be ke tlhokofetse le botlo le la gore le he ke re ko tsana ka mo kamreng ya be le re wa le konopa le botlo le la betha frame ya lebati la pšhatleha hele pšhatle ha mola papa ka ke ho tswa ka mo kamoreng ka mola ha tswa ka mola instator a butsi so re huira halang wa bona instator a butsi so re huira halang papa ka lata sebepi be thanna ka sebepi ke sena molato nna ka tshwara di bolao ke le ka di bolao batswadi a re drenso taba tša dintwa tša lena di tlo re di ba ene a di bohlokwa thata go ne le dilo tše di tlaišang batho mo maphelong le a latelana
ko monnyane thata all right mara ha ntlhomphi all right kopela respect ya hae ora mpone re ka tate na emishe letsogo ka mola a ka fetsa go bolela dilo tse di ntshwenyang ka mo hae e tswa mo dintweng tša gago le tša o khubulele ka mathata a gago ntwa tša lena a re sa nyaka go di kwa di tlo re diba mathata a gago ke ena e leng gore o duma o ka re moremi a ka go thuša ka one se se nkutlwisitseng botlhoko gore papa ka ile sena tlhokofala a ka mo tlhapela ba ba tlhapile ba ba file setlhare bo botlhe ka mo hae nna ke nna ba ntimile setlhare sa o tlhapa wa e ba go timile a ka tlhapa wa e ba go timile elle ke botsisa ke re setlhare se kae ka re batho ba tlhapa shiba ba rawa go setse sa o ana nnoshi sa go fele o botsa ke mang ba tlhapa ana nnoshi ke moshimane o mongwe go hae go tropong ya ba ile re se fedile ke nnete ke sa hae se setse nna shi ke tlhapi ka ba tlhapile bo botlhe nna ke sa se moroka o tla go tlhapisha bjano tswela pele ma ke na le mathata le nna gore ka mogae ka mola ga ke robale ke nna ke tshwenyang ke tsona tse dilo tse ke di utlwang tse ka mogae ka mo tse di tsamayang go na le nonyane e tsamayang ko dimo kwale wa bona and le ka mogae ka mola ba kry-ile setlhare mo ena a ratang go kolomaka o kry-ile setlhare se le motho kgwaneng ko kgoneng kwale setlhare seo ba seya ba re ba se beile ko ntlwaneng ba se khurumela ka sekhurumelo sa pitsa ka boshibola ha ba re bo se tlhola setlhare seo ga se teng se timetse a mara re itse re se beile ke mang sona setlhare seo ene nna ile ka lora mma ka sentsena sa phela ke lora ke ya ko gate ke ya ko gate ke bona ho tlhile setlhare se se na le kalana o ka re ke eiye setlhare se la se tlhile mo gate ebe ke ra mma ka ke re mma ka ntharo ya kae ke re ke ya ko gate ke bona setlhare se le se tlhile mo gate mma ka ra la setlhare se o ska se kumula be le re se ke kumutse kalanele setlhare sa teo ka re ke setlhare ka re ke skana masa kalana ya all right bjano ke ka lora happy ke lora a re lebelele tše mama o robetše le šetše le bana ka morago ga gore mme a robale re tshwanetse re be le bophelo wena le o le a loišana ntle le dilo tša morago why le tshwanetse le phedišane ka mokgo le phelang nna ke sa botsa a buta ka sese ke se seago wa kere ke se seago ene wa tseba gore wa bajwa kere ene motho wa go bajwa ga ba jwa ile wa geno o swanetse o mo tsebe ngwana mmago ke o swana le ge ile mmago gone jwa le wa mokwa o re gone setlhare se se kereagetšeng go suelwa kore ka ku gae go suela wena la se beya la tla la se tlhoka o se kereile alright le loišana le ba babedi fela wa tseba gore go loišana ga bana ba motho se se go kotsi ene ntongwe ke nyakang go le botsa yona magagesho le se ke latekeka le mama o ke molwetši ene ke molwetši o e leng gore o go baitse kgopolo ene kgopolo ya gage e swanetse gore batho ba swantse ba managanela ba kgopolo tša go tlala ke lena le se ke la mmalla melato a rata go bajwa a gone motho a ka ratang go bajwa go latlhegela ke kgopolo ke rela gore like e le gore le ke nnete le nyaka go lokiša dilo a re lokišeng dilo ga botse motho o sa leng a bajwa from 90s go fihla le kgono a bajwa kgopolo and then re nyake go ya le yena gore no o swanetse gore kgopolo wa gage e loke e be ga botse a e be ga botse bo le ronse se gore le motlaiše ka mokgo le motlaišang re ne batho ba go bajwa ga borena re a tseba gore mokete o a bajwa a se mo e leng gore re santse re mešale morago re direng motho go bajwa o a rogana like o ne bolela ka mokgwa a nyakang dilo tše ding tša ka gare di tšee re ya mo thuša go mo thuša ke go mo nyakela ditaelo ene se siago ke se siago se ka mmotša mantšo se ka mmotša eng nto mathomo santse o e tsebe ka motho go bajwa a lebale ene motho go bajwa o kotsi wa ikwešiša so
taba lena ya go loišana a e right ka gore taba ya lena le seke la itse re mo go lena fela e tlo ama le bana ba lena taba lena ene go njwe le sesi la mmona le so a ka se etswa re wa motseng wa gage o tlo kgona jwang a le so ke lena le sentseng le mohlokomele ene wa mo kwa le ka mokgwa a bolelang ka gona gore o sane le sekgopi sa batswadi ba gage gore batswadi ba gage a senke ba tšea magato bua le ka batswadi godimo ga gage jwale yeo e fetile a re tsweleng pele ke nyaka go lokiša ye ya boloi taba ya lena ya go loišana a se nto e botse ebile ga e kgatlhe ene e ya bontšha gore e gona mo go lena cause le yena o tshepa gore setlhare sela ba se kry-ileng ke sa gago go ka mokwa ka polelo ya gagwe o tshepa gore setlhare sela ke sa gago ene taba gore setlhare sela se timetse go yena a e jalo wena o ra re wa tsebe gore se kae ene le ja jwang o mongwe le o mongwe o ja tša gage nyako bolela ne ke bolela so ke botsa butaka ke re tlo phila bjantse impatametse la tseba re mama bothata ba ka wena a ke nyaka gore batle ba nkgaleme ba re ke swanetse ke go tšee jwang bothata ba ka wena a ke nyake gore dilo tšeo di bolang ga di bohlokwa mara wa bona ntwa ya gago le woki banna gape le ne mathata maserius le ne dinoga go ne dinoga ka kua ga bolena go ne ditokološi metlharišiwe e epetswe le tshwenya ke difane nke re duleng godimo ga dilo tša bohlokwa tše di tshwenyang go swana le yona e ba reng le ja pitše e tena ya bjanong ke bolela ka yona gore mmaka a ntse a phela le rena ne ntse re ja pitsa bo botlhe mara nona le nako e reng he ke ile kgonyeng ke ba tlogele ba apeile ke ile rwalela bona dikgoni tse ba apeyang ka tsona ba botsisang dijo he ke tlhaga ke kry bogobe ba bojile ba bo feditse šešebo ke botsise mmaka ke re ke tlile ba apeile soupheke mo šebo sa ka sekae ka re lena le jile a re nna sa re ka ke nna botsisa bale he ke ba botsisa ke kry le gore ba jile ba tlhatswitse dipitsana gonjwa le malome ka kapa o re na ka kua gae le ja dijo buang le ja ka moka goba wena o te ka peela o nnoši ke tša ke nnoši ka re ba ntšhitse mo bona gona bane motsadi a ka ga tlo tlhokofala ngwana o mongwe wa ko gae o teng kwa le ba re ke fele o la re bo botlhe ba re bone gore motsadi o ile kae ka re ene o bolela nnete a re santse re thusane gore ka bopi ya be le gore nne ne ke iperekela ko da ke tshwere tšhelete ka ra o bolela nnete ngwanetsho ka re motho o ne a re fepa ga a sa le teng ke tlo thusana le lena gore re ke bopi ka re bjang re reka bo bofeng ba re 80 ge ba re 80 ke ne le 670 ka re ne le 670 ka ra ora re he le 670 bjana o mollo mongwe ba babedi re tlontsha 220 and then o mo 230 then kgwedi e tang o mongwe la kwa 230 o fitlhela re be re felelela ka di 230 ba babedi ba ntsha 220 a wa ra ira bjao January February March April ka re ne ba ntshwere pogo ba ntsetse phone ba bangadima phone tlela mama metsi mo ga bangadima phone ba re re tano wa dima just re kgone go gola bjanong April he fitlha ka re le bone ba kgale ke tshwere phone ya bona ba ngadimile ene no banong ba enyaka nte seng April ka re January February March ne ntse ke thusana le lena ka go reka bopi nte seng kgwedi e ke rekeng le popotane fela la gore just ke kgone go kra le popotane la gore le nna ke kgone yo gola he ke bolela bja nna ke bolela setse ba rekile 50 ba beile mo fresh ba rekile le 12.5 ya tsukiri ba rekile le sefago se segolo ba se beile mola aowa go no bolela fela bja nna ke re kgwedi nka se reke ke o reka le popotane then kgwedi e tlanyela ke tla tswelela le lena ke botsa ola o monnyane wa leng go ntle ola o ra ola re he nare o lata ola re he nare wa bona la mila ra wa o re kgwedi le re mo lese and then a reke le popotane o just ra khono ho la busetse phone wa batho ba wa bona and then kgwedi e tlanyela o tla tswelela le rena pile ka ra ka sereke nga sereke phone kgwedi ka kgwedi e tla tswelela le bona kgwedi e tlanyela o a reng o nagana ho reng ha rena ha ntse selo kgwedi e o nagana re o tjang o nagana re o tjang ka tsena ga mokamoreng ga mola ke le ga mokamoreng dijo tsela ne di le mo fresh ke makala ba ho ile bupi bola ba buisitse ko kamoreng engwe ya khielo kwa e ne nna o ya bua ya nna o a ke ra ba sale teng ba tsile diteng go nna ngwana o teng ba ho ile bupi bola ba ho ile ditswikiri ba disitse ko kamoreng
ba thoma o tshwara khiba khiela go kamre ba go tima ba dijo khiela o gola bokae mama 370 o gola 370 yena high cover alright mama wa tukwe khwibidu nke o re tlhalosetse ka taba ya dijo ka kua gae ke tla mo bana ba ke khopela dijo mo ke sona ntate moremi ke sona nna nke a utlwa nna nna nke a utlwa nna o letse thata motho and a letseng thata o tlhomola pelo ka lo ka utlwela letogo wa re letogo se le lona ha kgone go tswa ka mohae a ya letogong lo ka re letogo ha kgone go tswa mo ka mohae a letogong ena matoganyang a wa itse ke ya mafeng ke ale a ko mashimong ke bane ke mora ke re a ko mashimong ha na ka rata ngwana go hae wa sa ire gore o kire matoganyana mo ba sothomola at least gore ba di capitag alright a ke dire soganyane mama o ba jutse kudu why a senka hwetša mogolo wa batho ba ileng gore ba jwa bolwetse bo a leng ka gare ga right o tlile pila ntate moremi ke tsana mo o ile a ba mo line ya modende ha ba mo line ya modende a ke go tlile bjang ka ra ke ga ke nne le bona ka mohae a tswa mo tabeng ya motende maloba ke seneng mora ke re wena mogaji ke kgopela gore go ise go social working ka re o gola 350 wa sokola o gola 350 o sokola 350 ka se o tshwarelle ene mashimo ha lebere everyday ke nna ka re o lela mo nna too much ha lebere everyday ho bjang ka tla ka go bolela go social working ka o matla booster mo line ya modende a re yesh ha fitla o raba hape ro sina o re nna ke a lwala he ha hu wa e bona o ka re ke a monyatsa ne o nkutsa botlhoko wa re o tla mo nna o ya go abuti ntši bana ka bo 11 tshwantse ena a ke re sa o ja o tlhomola pelo thata mme o enene go utlwisisa o tseya nako go utlwisisa nna ne ke re ke a mo thusa e tla kwano a re dire so o tsamaya sepetlele sa kae a no mazama sepetlele ha nyaki mathomo nna kwa hwetša mogolo ba tsamaya sepetlele sa kae Varampata ba tsamaya Varampata mama o swanetse go boela Varampata a ye go lokišetšwa mogolo gobane ba tseba ba mmušo gore motho wa mohuto a go right go yena gore a bereke diforong ka re tšatši le lengwe mogopolo o tla tsamaya a re ke ya mmerekong a timela a re bakela mmereko wa gore ro monyaka and then a ba feleletse e le ro ba ka gare ga mathata tabeng ya mama re tlo mo thuša ka gore a boele tabeng ya go gola re ye go mo kopantšha le di-doctor tšela tša sekgowa a re tseneng ditabeng magagešona kwa rena go ke hotse ke hola for TB ya kere ka no treatment 6 months mo mametlhake ka e fetsa ka ba re ke fodile 6 months e fela ba re ke fodile maka a re ka re no lala letlhogo he ba re treatment ya TB e fedile o fodile ba botsa le gore no lala tlhogo ka ya mo mametlhake ya botsa Dr. Malapane ka re ba re ke le botsa gore letlhogo ne ke lwala tlhogo Dr. Malapane ya ra ha ncheka a ra wa sesi ha ona le tlhogo e o e lwala a ro mosadi sentse no ska na treatment se ba ka ra ha ona le tlhogo le go checka ha ona le tlhogo o lwala ya belo re ke fedise treatment ka ya TB na mile go fedile mara bolwetse bo sa go tshwenya ke ba latose mo ke rela re mara bo sa go tshwenya bolwetse bo tlhogo e na le go thoma so tshwana le henga dikhunyi e ka re ke tsamaya ke selo ne ke tsamaya ke selo se tsamamo se tla so se boela morao se thoma se saranda so yo mama e tlogela ina bothata re na le bo Dr. Malapane re tla ilukiša re tla nyakana le bo Dr. Malapane nke ba go checke gape go njwala kere and then ba tseba bo doctor bona ka lehlakuring la bona gore ge ba šala ba go fa mogolo o ka se kgone go bereka mogolo ba o fa motho a ka se kgoneng go bereka o ikušiša ka re le go boele re no go bona gore wa ba fela ba ileng gore ba bereka ka tšeo ke bona ba ka kua sepetlele tlatle re boela ra bona re bereka jwang jwale banna re boela tabeng ye le tlišitšeng fa le boletše ka sefane le boletše ka noga e kgolo ene la bolela re noga e tšwa kua gae ana noga e ke ile ka e lorane ke lora kwa bommaka kwa noga e kgologolo ya tlhekana ya matlho a makima mahibidu ya miriri mo phatlheng ka e lora ke lora e šiana mo dipalakeng so e šiana mo dipalakeng go na le baruti ka mo kamoreng kwa bommaka kwale ka šiana ka bara ka re lena le ntse ka mo no ga e šiana mo dipalakeng ya miriri ya matlho a magolo a mahibidu batho ba le ba tshabela ka mo kamoreng e ba tshabela ka mo kamoreng ra tshabela ka mo kamoreng e re le ka mo kamoreng ka mola ra khiela le bati
makala le mafestere makala se tsetsene ina le rena ka mo na ka thoma ka re ke tswa ka le festere he ke re ke tswa ka le festere mola ka boa ka boela ka tsena ka mo ntlung ha pape no ha ela shina le rena ka mo ene no ha eo ha pape ke lo rila ke re maka nthare o se be wa fisa mo chimong mo ho ka fisa o tlo fisa no ha ba isane o na le no ha e kholo ya ba isane mo jarateng ha ba bosa sa rona le no ha ba no nna ya re ke fiela ka ke lebetsa ke re kana ke borile maka nthare so se be ka fisa ka mo ha e mo jarateng ka re ho na le no ha e kholo ya ba isane nna ka tshuma ditlakala ke tshuma ditlakala tsela phefoela ke tso re itlhaile neng ka speed phefoela ke tsa mollola ya gore ya fisa ko dijarateng tsa batho kwale ya fisa es ne fisa ke thoma go gopola re mare ke lorile mmaka nthare o se ke be wa fisa mo tshimong ka re go ka fisa mo go na le no ga e golo ya baisane o tlo fisa no ha baisane mo tshimong a re no re nno ga ye re se ke ra re ke ya baagišane ka gore a ke re ba le no ga ye ke motoro no ke leboga gore ke toro ka gore a ke re ba le baagišane ba thieditše kua gae ba tla re jwa le banna batho ba le ba bolela ka rena no baagišane a e jalo nne be eno ba taba toro kgaetsedi ya ka o kgala emisitše mola before tlo ya ka nna ntate more nna ne re kgopela thusane le yena ke mo kgopelela thuso o itse ntlhomosa pelo ka re ke a usaka ka re lone bene he re tla kwane nna ka re polelo yena ya mpalla gale le mma o tlhokofetseng tsa itse re polelo ya mpalla so he re tla kwane before re tla kwane o shetile tšhelete ba le abuti o tlo mo patelela nna ka etse a so ka re o itse gore keng Rosina ha re ile so ha ke na tšhelete le nna ke tla ka lokanya a usaka tsamaye he re motlogela and then re motlogela eng because ona le dillo ene le rena ra mmona re wa sokola wa e bona bana besho o tseba ke ba le bothata nako ga e gona a re tseneng ditharollong nate moremi le ntate ka kapa nna ke ikhopelela thuso nna ke na le bothata ba ka kore bana ba mmaka sala ba tla le ngaka tsoko ko hae ne ngaka eo e re yona e tlo thusa ko hae ne so ngaka eo ko bofelong e feleditse e tlhapiste nna ka go yentsho ya bereka tšhelete yaka e le ngaka ya mang ngaka e tlhaile lena o so wa ka o moholo wena and then ngaka ela e ntlhapiste ka go yentsho he se na ntlhapisa ka go yentsho ya bereka tšhelete yaka tšhelete ke ile mosakeng ke motho o tshameka motšhaene e le ke ile motšhaeneng ke loketse tšhelete ka mo spatching so ke makala le China lela la nroa hele nroa bile le cancela spatch se sa ka se e ko cheka tšhelete o e geitse he ke fitla ha ke re ke gopela le ntšhekeleng tšhelete he bo e lebella ba ere ditlhare tsela ntatola na bereka ka tsona ko hae montshare di ka mahara ha tšhelete so ka ira gore ke ko mothong tsoko ke fitla ko mothong ola motho ola are bana ba heno ba re o na le tšhelete o itse ya kae wa o na le tšhelete kana o itse ya kae ke nto ba o irileng so ene ka mo go ba irileng tšhelete ha ba o ireletse gore he o tshwara 100 yako ene vela ni ira hala bya ne ke nna le tšhelete he ke tšhelete ke phela ke ba shekise ke timeletse ke tšhelete la ne ba no ona ntshwaka e lukang tšhelete ke tshwara ha ke irisilo ka yona ke gone o plana selo ke se plan ke le shosho ya re ntshweso ke tlo ira mara he e fitla mola dilo tsotlhe di a phatlhalla le kopelana le a lemo so ka butsiwa gore ke le nka re ke irang ka ma yona ntshwaka e tlo lukang ka taba gore ke bereketswe ka mohae ka yona go a re kwaneng sese ngaka ye go be wena we ya go yona o be o nyaka gore e tle ile thushe ka eng ka mogae nna ne tlile ko ga mmamoholo ba tlisitse ngwana le thosana ko teng ka re ke ya kwa ka re ngwana mmamoholo o tlile ko bona ngwana mmamoholo o ikwele putshwaka ge ngaka ye o be o itlisha ka mogageno o be o itlisha gore e tle e direng ke re ke utlela ka taba no ke nyaka re dire in short ne ke itlela gore ireng ne tlile ka mohae e nyaka mmaka ntato o lonyetse ngwana wa letsatsi ha re nyetse ngwana letsatsi ena govela a re nyetse ngwana letsatsi ka re sho mmaka ke ngwana wa letsatsi he ke re mmaka ke ngwana letsatsi a re ke nyaka go bona mmago ke nyaka go bona le kwa he
go tlile jwang gore wena o feleletse o bolela le ngaka e bo o nyaka mo ngakeng e ge lešane le tlhalosetsaere ko botse nna ke ile kwa ba re mathosana a tlila kere ka re mma ka kgaleng tsa nthare wa bona re bana ba heno he ba hola kgwedi ka kgwedi ba dinga keng wena o ntse fela ga o e filo bana ba heno ba tseba maphelo a bona bjanong ya ba ya re ka ya kwa hona ko maharing kwale ko ne ba re magorena amape sesi ngaka ye a kere go njwale ge moremi a ile go goroša lethasane o ka seno ya kua wa bešetse o ne le moremi ebile le tsebišana gore le tlhobana jwa ngwana le moremi ntwe e dirileng gore ngaka ye e be e feletse e tla ebile le tlhapiša o ka kgogwentsho le be le mo tlhapišang ka kgogwentsho be le re go diegeng gona mo ke tlo botsa ga tlhapisa ke nna ke ile kwa ka ba kry-a ka nama ka re ke kry-ile covela e re ke itebelele ka re mma ka gala re wena ga o nke o itebelela ke tsebetsa bophelo baka e le hešene ke itaola a mpotsa gore kwa letsatsi a ntharonya ko bona ko hae a nama re he ke tloa mo ke tsamaya le wena ko hae ke tlo ya le ena ko hae a ronya ko bona mmaka a ya ko hae a re ke nya gore ko o tlhapisa ko hae alright a re dire so mama go tlile jwang gore o a tlhapisiwe mapele re ke tlo araba ke ne re nyaka putsišo karabo bang gore a tlhapiso e le tla iputsisa ena ka re nna o boletse le ngaka ko nna ke nna ke boletse le ngaka go tlile jwang gore o phekodiwe sese mothola e le ha tla lena ko hae gore inile o ka re ke motho o e leng gore yena o tlile o tliseditse mmaka motho e leng gore motho o tla re thusa gore o tla kgona go ira sekete o tla ira dilo tse tsotlhe ka mo hae wa bona so nna go ya ka nna ke bone o ka re e nnile morero motho o la kgaolo ka mola na a tletse nna dilo tsa di irileng o irile nna dilo tseo ke noši ka mara bana ba ka mo hae bo botlhe sesi a re kwane kgogwentsho ba itsere kae a kere ngaka e ka se tla ikukile kgogwentsho e tswa kae motho e le sena bolela le nna a re nna tshwanetse ke tlhape ka go yentsho gore dilo tsa ka di kgone go loka a ke re nna ne ke sa itse gore go yentsho ke ya eng go yetsho ke ya eng ke ba boditse ke hana pele ke hana ntatolang gore a ntse a tshuma dilo tsa hae mola tshuma dilo tsa hae mare 2 minutes to a tsamaye bona ke setse ke hoeletse moshimane mong a feta mo tsileng mola ke mara ke re ha ona go yentso moshimane la re ke na le yona ke re le nna ne ke go dilo tsa ka di loke a wa go shie ya tla ntatola go ntlhapisa ka yona a go tlhapisetsa kae ka kgogwentsho ka mo hae alright wena o godisitse keng gore o be o shale o re bua le gona ke nnete ke a hlapa mo re a sokola re sokola motho ha tla le motho a re motho o mmona ile ngaka tshwere bega ya ditaola a re ke tla o thusa ga o sokola o dumela ntho ngwe le ngwe so nna na ke itse gore bona ka go yela so wena a wa makatša ke ge go sa hlapi wo pele ka re ngaka e tlile le yena ba tlhapile ka etshwe bona ba tlhapile ka etshwe nna ke le 1 ke tlhapile ka entshwe la tseba gore wa e gonjwa le re wo wa loya nna ke maketse ke mmodise ka re lena go tlile bang ka rena ke itse gore go ya ko ngaka e o tlhapisa ka kgwentsho go tlile bang gore wena bo dumele go tlhapa ka kgwetso ka re motho la tla ka mo o le ke nyaka wena le mma o le tle le tlhape ka kgwetse tshweu ka re ka kgwetse pedi tse tshweu ya ka la mmaka yanong o gora a ba tlhapiswe ka nsonna kitse gore o boletse bja lenga mara wa bana lena family ya gesho lene mathata ene mathata lena ke tlo le thusa ka gore le a bolela la nkushisha ke tlo le thusa ka gore le mathata a lena le a bolela ka go kgone go swara se sharp tšhelete yaka ne se tlhale bile ke tla o intsha ne tšhelete yaka ene ke ya ko mmerekong ke tla o intsha e tla ko bankeng ke e beile fela ka mokamere ka tabaranta tola ha bereka ka mo hae o re la bulang di wardrobe di oma malaiki a tshumeletse dilo tsa hae rena re nne ko ntle a tswaletse menyako so ha ke tsore ba no kgonne go bona bang gore tšhelete la ke yaka ka taba gore go shio o ndirile ka yona tšhelete la ke yaka tšhelete la o e berekile ka dilo tse pinki tsena di tshwere a bereka ka tsona go hae gape le wena ga ile bo re wa leka le wena o e bega mara nna ke ka mogo ke kwang mo tabeng tša ditšhelete le ditlhare ke kwa o ka re o beanya ka mahlatsi ya go swara motšhaeng mahlatsi no mo gona mo sesi gape ke ngaka lo tše ke a tseba gore tšhelete e a nyakiwa wa bona tšhelete
tšhelete ya emaemiša batho tsoša batho forogo tšhelete ya go nyakiwa mo go motšhaena gona o ka kry-a ile gore ngwanešo bo iteka o re banna motho o la kgalanja ya bale wa bona bale ya moremi a se ke boleleng tatola ka dilo tsa matlhatsi a ditšhelete eng spatšha a sena selo tšhelete tsaka di-100 tsaka tsene ke di beile mola di tsene pampiri la e bona gore bjang ga o e lebelela mo leseding so setlhare se ka mogare so ka mogare mara wa tse gore ngaka e ka seno tšea tšhelete ya gago mola ya e bereka ntle le tumelelo ya gago mme ba etsere ba e berekile yaka ampotsa morero wa batho ba gore ba ile so le motho ole a re ba re o na le tšhelete o itseya kae ke ba boditse so ene wena bo o swara motšhaeneng pele wena o itse go tshwara amapele re ke bolela ka fetsa o go se fetse le wala tlhaba ao gape ba mphelela pelo ba nang le tlo bala tlhaba gona ba nang gore ke tle sone ba re ga ke tle nna sentsene ba ntlogele ene ba re ba mpotsa ba sentsene ba wena mama o bolela dilo ja o ba mpotse mola ba tla ka boshigo wa bona jaanong ke na le bothata koko hae ba gore ke nna le batho ba a kere ntho nngwe ya semaka e sene mmaka a tlhokofala ke makaditse ke batho ba ena o a re ena o ile ko motho a morara a bolai tšhita dingaka and then a isatse ka motšhidi a yona mo matlhong bjaanong a bolelang so ra isatse ka molora a teng mo matlhong and then iskgale bana wena iskgale bana ba le ba bola tšhita dingaka he shine ba bola tšhita dingaka ba e fera ka mara le bekere ba e fera ba nong tšhita dingaka ha ke tsore e feletse kae ka re ke bone ba e apeile a ke tsore e feletse kae tšhita ba nna ke botsa bitaka ke gopela fetola na ke botsa bitaka se di ke re o na le bothata le nna ntshengwe lengwe e ke irang ka tswa ka ya go mothong ka tlhaki tshore se ke di tshwere mara ke di nnete di bona ko more o ka re ke tsamaile ke di tsamaela yena ne ke tswile ntshengwe ba e bone batho botlhe ke tswile o thomile le sitso mphela ya tsamaya swela go banong ke tsamaya mo gotlhe mo ke tsamaya ke sa ke re thuso ne tšhomi engwe ya ka ya re ke na le ena a re mo nna a re ntho ya gago e ka taba gore ke gale o tsamaya ga o ke re thuso gore re ke tšhitading yaka o nyaka o kry tšhitading yaka o išile o sa tshe mošidi a teng fa nna bana e ke fitlha gae ka bolela gana ka mokgwa ke bolela gore re ke tlhako mothong ke botsa ke tšhomi o mpotse gore ntshwe wena o tetloditse ka a se ke itlotse ka yona ao a kere ge ile ena nna mpotse lena bothata wa tseba legana dilo tse le di gala di nnete ene ge ile gore o te tšhatšitše a kere bo o nyaka pholo nna ke kwele tšhomi nna ke te tšhatšitše and then rena re le bomoremi ra go fa maele o seke wa gana nto a kere magagešo bona mmo ke ne le bothata ba motho wa go gana nto a e dirileng nkwa bona yeo ke ne bothata ba yona ke dirile ke boditše ke tšhomi a o phošo sese wena ge ile re o dirile o ile mo nna a re ntho e kgale e utswile gore e palela batho bo botlhe ba ke tšhitadingaka ke re ya ntho eso o išile o ire so ke fitlhile ko gae ka bolela ke botsa le ngwanaka ga se ke ire ntho o tshwanele a šiba ba itse ke tlhaofodisa ke ma ba itse gore ke tlhaofodisa ke ma jale tšhitadingaka la go felela ka lebekere le ile ka o nthaile a re o irile ebile a kenya go bolela tšhitadingaka a re bona bile ke fodile a re mme o la wa mbuisa wa mpudu alright nakwa rena ile a ke le botseng magagešo mo bophelong le nna ge ke le moremi ke opa ke tlhogo ge ba ka re mare ke gale o leka e ga motlhare ola mane nko o orele a se phošo tane tšatši le leng ge ke gatlhana le bontate maubane ba re no moremi o tlogela go tšea maele a ditšhomi boolo rong go tšea motlhare ola a se gore ba re wa loya o tšere tšhitadingakela o rile so ke nako ya gore re le botse gore tšhitadingaka mmereko wa yona e bereka eng a e bereke eng gobane o kwele ka tšhomi bothata ke go gana dilo tše re di dirileng gona ge e le gore go bualo yela ka gare ga lebekere e feletse kae ba nthaile ba re sa le a re tlogele moo ka mokibelo jaanong a bone ke tša ke nnoši ne ke botsa ba ke re nna ke a boifa ka rele ke a kgonyeng ke tlo kry-a ba apeile and then ba ntsholetse ka no ja ka re ke ja bošigu le ba ka tšhatsha motšhidimola ore ba tshela oele ya ntoela ke e boneng ba e hadika nka se itse ke tlo ja mara gabotse go ka kwa moroko o ke ena a sa tsheping ola gore ola wa loya go ka kwa dilo tse di bolelang ke sese kore ka moka ga tsona
o director boloi ba ola that is why ke tlo dumela ge ola a re o wa moloiša and then ola a senke ke kwa dilo tše dintšhi tša gore o loiša o dilo tše dintšhi di kwagala ka mokgedi ya kua go ola magorena re gopela o laolege moholo ka re ke re mathata a tlhamo dimaka ene le nna ke na le mathata a ka ko gae le nna bana ba ka ke ba kgala ka mola ntate moremi ba na le o tsa dibeke ba tsamaya ba ngala mara ba babedi ba ntwa ya bona ke ya gale ga se ya bjanong banong o tshwintshi laka ke rile bogopetse gore tlha o nne le rena ka mo gae a dumele ke bona boima ba borweleng so ka mokgwa o lebelelang gore le tla mo thusa varampata ke kgopela le mo thuseng le ena a kgone go ikemela and then le ba thuse batho ba babedi ba ntwa bona ke e kgolo ebile e ka moroka re tswalele yona alright ema go bolela nna mama ke a itswalla ka mokibelo wo ke ya go bina ga mphatlele le o tloga kua le ka tla la roballa gae ke tlo le nyakela space ka kubaseng ke ya go le thuša merupenne lebaka ke le ne le mathata a mantši le a boletše ka nako e nnyane ene ke kwešiša gore ge re ka tlogela re tlo ba oketšega go na le batho ba bangwe ba ba ileng batla mo pitšeng tše kgolo ba tlo ya merupeng go sasa le phaseng le bitše medimo ya bommago lena ya bommago lena ke nyaka go nyaka ditaba tše ke tlabeng ke di botša ke medimo ya bolena ntle le tše ke di kwele mmo ke kwe gore nna ke kry-a eng ye e hlolang lešata ka mogare ga lapa tše tša bolena ke di kwele di tlogeleleng nna a kere ka mokibelo ke ya ga mphatlele le tlo tloga kua la tla gae ka tsamaya le lena re ya ku le ka no tla le bana ka botse ke duma ba bagolo ba ka lebaka la space then thušo le tlo e kry-a ke re mo le tlo nyaka thušo le tlo kwa nna gore ke le thuša jwang malome ka kapa nna ke lebogile magorena nko laolege re ya go rapela magorena o tseba watch wa bona re ke nako mammola